Helo! Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Croeso i Basecamp Beacons. Yr ail ddigwyddiad da ni efo yn cyfres Basecamps yma yn fyw o Pontio Bangor. Da ni efo cynulleidfa fyw yma yn Theatr Bryn Terfel. Ac da ni'n ffrydio yn fyw ar draws gyfryngau cymdeithasol Beacons hefyd. Felly, diolch pawb am fod yma ar gyfer cyfres o sgyrsiau. Dwi'n sy'n gyffroes iawn. Ac dwi'n edrych ymlaen i glwad sgyrsiau pawb. Felly, i pawb sydd ddim yn gwybod be ydy Beacons. Felly mae Beacons yn fudiad sydd efo gweithgareddau ar draws Cymru i gyd, ac i gôl nhw ydy i ceisio, creu y pobl nesaf fydd yn gweithio o fewn y diwydiant cerddoriaeth Gymraeg a gwneud yn siŵr bod nhw efo'r sgiliau maen nhw angen i allu cael y swyddi yna, gwneud yn siŵr bod nhw'n gallu ffeindio i gilydd a creu cymunedau ac hefyd cael digwyddiadau fel yma. Ac flwyddyn dwytha oedd yr cynhadledd symit gyntaf ar-lein, ac dwi'n falch iawn o ddeud eleni, mae'n di fod yn digwydd yn fyw ac hefyd ar-lein diwedd mis Ebrill. Felly mae hynna'n gyffroes iawn. Ac i arwain fyny at symit eleni, mae yna y cyfres yma o digwyddiadau Basecamps. Felly mae yna un di bod yn Gaerdydd yn barod, a mae'r ail yma yn fyw o Pontio. Felly, swn i'n licio jyst cymryd y cyfle yma cyn i ni gychwyn yn iawn hefyd i ddiolch i Hannah Dobson ac i Gwion Llwyd ac i gweddill y tîm technegol yma yn Pontio am gael ni ac am helpu drefnu y digwyddiad. Mae'n cymryd gymaint o waith i gael beth fel yma at ei gilydd ac da ni'n anhygol o ddiolchgar. Da ni hefyd eisiau diolch i griw gigs T9 sydd yn amlwg efo gig ymlaen heno ac mae mor gyffroes bod ni'n gallu partneru ac methu disgwyl i weld y gig. Dwi wedi methu gigs yn fawr iawn dros y misoedd dwytha, a mae'n gret gallu bod nôl yn gwylio cerddoriaeth yn fyw. Felly, alla hefyd bod chi'n meddwl pwy dwi. Enw fi di Hedydd, dwi'n gyfarwyddwr ac dwi'n gweithio o fewn y byd cyfryngau a theatr. Dwi efo diddordeb mawr ac yn fan mawr o music hefyd ac yn creu bach o gerddoriaeth. Ac jyst yn diddori o fewn clywed cerddoriaeth gwahanol ac gallu ddod i digwyddiadau fel yma i gyfarfod pobl arall sydd efo diddordeb yn yr un pynciau. Dwi wedi bod yn un o 15 o ymgynghorwyr ifanc yma Beacons di cael, a da ni bydd yn cyfarfod yn wythnosol yn ystod y misoedd dwytha i helpu siapio y digwyddiad symit nesaf. A mae'r profiad yna o gael mae'n stafell Zoom oedden ni, ond cael rhannu yn barn ni am be ydyn ni eisiau yr sgyrsiau yma i fod ac be ydyn ni eisiau clywed pobl o'r diwydiant yn trafod. Oedd na bobl o ar draws Cymru i gyd ac nid yn unig wedi cael cyfarfod pobl ifanc arall sydd yn diddori'n cerddoriaeth, ond i gweld pobl dwi'n siŵr fydd yn gweithio yn wych o fewn y diwydiant, o fewn y blynyddoedd i ddod. Felly mae symit, fel ni ddeud, yn gynhadledd sy'n digwydd diwedd mis Ebrill, felly dwi'n methu disgwyl gobeithio i chi gyd gallu dod lawr a bod ni gyd yn gallu gweld yn gilydd fanna, ac os ddim, fydda ni efo'r digwyddiad ar-lein. Da ni hefyd, fel nes i ddeud, yn ffrydio yn fyw i cyfryngau cymdeithasol Beacons, a da ni'n at Beacons Cymru fanna, felly da chi'n dilyn ni i glywed am cynlluniau diweddara hefyd. Da ni yn ceisio creu y digwyddiad yma, fel ni ddeud, i gwneud siŵr bod chi'n gallu cysylltu fo'ch gilydd ac i gael y wybodaeth yna allan ac i cael sgiliau newydd di ddarparu i bobl ifanc ac y genhedlaeth nesaf o pobl fydd yn gweithio fewn y diwydiant. Felly heno, os da ni symud ymlaen i'r sgyrsiau, dwi'n methu disgwyl, da ni'n mynd i glwad gan rhai o pobl fe gweithgar yma yn y sîn yn gogledd orllewin Cymru. Fyddwch chi efo siawns i ofyn cwestiynau iddyn nhw, ac os da chi yn gwylio'n fyw hefyd, please, os newch chi roed y cwestiynau fatha yn y chat, neu os da chi'n gallu tweetio ni, da chi'n defnyddio hashtag summit hefyd, a fel nes i dweud, da ni'n at Beacons Cymru ar stories, Instagram stories, os da chi'n gallu anfon tweets neu Facebook posts, please, os newch chi ofyn cwestiynau i ni. Da ni efo cyfle chi ofyn cwestiynau yma'n fyw ar ddiwedd paneli hefyd. Mae'r digwyddiad yma i chi, felly please gofynnwch cwestiynau.
Felly fydd y paneli heddiw yn cael ei arwain gan fi a Tegwen yma, ac mae hefyd endaf sydd wedi helpu rhoi hwnna at ei gilydd. Fydden ni yma trwy'r digwyddiad i gyd, ac os da chi wedi siarad ni ar ôl, da ni'n methu disgwyl cyfarfod i chi. Felly, dyna ddigon o fi'n mwydro. Nawn ni gael y panel cyntaf, a mae'r panel yma yn cael ei arwain gan Tegwen Bruce Deans, ac mae'r panel yn sôn amdan sut i gychwyn ag llunio gyrfa o fewn y diwydiant cerddoriaeth Cymraeg. Felly, please, croeso Tegwen i'r llwyfan. Ydych chi eisiau bod on hefyd? Dwi wedi cael conversation efo fy hun. Helo, do'n i'n mynd disgwyl llais fi fod mwyr eich siarad hynna. Helo, gobeithio bych chi gyd yn iawn. Croeso i'r panel gyntaf yma yn Basecamp Bangor. Diolch i Pontio eto am gael ni yma. Tegwen dwi, a dwi mor cyffroes heddiw i deud bod gennau 3 person difyr iawn yn ymuno efo fi ar y llwyfan i dod i siarad am eu profiadau nhw yn y diwydiant cerddoriaeth. So mae gennym ni Elis, Chris a Sarah. Dych chi'n iawn? Diolch. Ie, dwi'n iawn, diolch. Dyn ni wedi galw'r panel yma heddiw Plannu'r hadau sut i lunio gyrfa yn y diwydiant cerddoriaeth Gymraeg. Dwi'n gwybod amdano chi, mae hynna'n swnio bach yn amwys, ond mae yna reswm da am hynna achos dych chi gyd wedi cael mewn i maes ychydig bach yn wahanol yn y sîn gerddoriaeth. So yn amlwg mae Elis wedi helpu trefnu gigs T9 sy'n digwydd heno. Mae Chris yn sgwennu i blog sôn am sîn, a mae Sarah yn wneud lot o bethau ar gorsafoedd radio lleol fel Mon FM a radio Ysbyty Gwynedd. Basically, o'n i eisiau gofyn i gychwyn, fedrwch chi deitha fi ychydig am y trywydd dych chi arni yn yr diwydiant cerddoriaeth Gymraeg ar y funud. Felly, Elis, ti eisiau deud ychydig bach mwy am be ydy gigs T9? Mae gigs T9 yn rhyw brosiect na ddigwydd mewn damwain, mwy na lai. Oedd yn sort of cyfnod clo, oedd na grŵp chat oedd efo aelodau o Gwilym ac Alffa a fi yna fo. Ac oedd yn gyfnod o ddiflastod mawr, a nathon ni jyst penderfynu, oedden ni eisiau rhoi rhyw fath o gig at ei gilydd, ond oedd gennym ni ddim syniad sy'n tyfu i yn y pen draw, bod yna gynulleidfa'n cael mynd iddo fo fel sy'n heno, a rhyw production mawr oedd o rili efo camerau ac oleo, a un yn Pontio, felly be ydy gigs T9 ydy gigs a ddechrau'n cael ei ffrydio ar-lein yn ystod y pandemig efo cyntaf Gwilym, Alffa a fi a Malan y chwarae. So gig i ni oedd o rili ar hwn, oedden ni ddim yn poeni os yna neb yn gwylio efo, ac oedden ni eisiau rhywbeth i wneud, rhywbeth i weithio yna fo. Ac oedd hwnna'n llwyddiannus, nath ni'n gwneud ail-un eto'n cael ei ffrydio o'r stafell yma, actually. Oedd hwnna'n cael ymateb tebyg, a wan mae o'n gig, am o'n i fod o'n gig, fel... Sold out? Mae hwnna'n... So, chwarae teg i chi. Edrych ymlaen. Ond, gigs T9 ydy rhyw gigs efo bach yn cwrcio, achos mae yna rhyw branding am hen ddynas yn involved o hyd, a da ni'n trio ddurno'r llwyfan mewn ffyrdd cwrcio hyd, a mae yna gyfweliadau felly. So, just project bach o wylus ni, dio. Clas. Chris, ti eisiau sôn ychydig am be ydy sôn am sîn dy blog? Blog a podlediad cerddoriaeth ydy sôn am sîn, so da ni'n mynd ati i rhannu newyddion am beth sy'n digwydd yn y byd cerddoriaeth yng Nghymru. Da ni'n gwneud adolygiadau o albums a gigs, a just, ymddiddori a gicio allan dros gerddoriaeth, da ni ar sôn am sîn. Cool. A Sarah, be ydy dy waith di o fewn gorsafoedd radio lleol? So dwi'n cyflwyno ar radio Ysbyty Gwynedd. Dwi hefyd yn trustee, so dwi'n helpu edrych ar ôl ar rhedag y gorsaf. Dwi hefyd yn edrych ar ôl marchnata a cyfryngau cymdeithasol yr orsaf. A dwi'n cyflwyno rhaglen ar Mon FM, gan ei 2 rhaglen yr wythnos sydd yn cefnogi artistiaid lleol labeli o Gymru ac artistiaid annibynnol o amgylch bydd. A dyna ydy'r peth gorau am
gorsafoedd lleol hefyd. Mae o'n siawns i roi push i pobl bach mwy grassroots sy'n dechrau allan hefyd. So, Yn bendant. So, sut mae gwaith chi yn gweithio? Sarah, sut wyt ti'n mynd ati i fatha dewis a dethol beth ti'n rhoi ar dy rhaglenni radio, enghraifft? Mae'n rili cyffroes, fatha, dwi'n cael llwyth o ganeuon a dwi'n trio ffitio gyn gymaint o gerddoriaeth a fedrau. Mae gen i 2 rhaglen yr wythnos, 2 efo Radio Ysbyty Gwynedd, a dwi jyst yn trio chwarae bob genre, cefnogi pobl newydd hefyd, dwi'n bod hynna yn rili bwysig. Ond jyst beth bynnag, dwi'n licio o metal i gwerin, i pop, so jyst trio ffitio gyn gymaint o fedrau a jyst rhoi platform i artistiaid newydd, dyna beth dwi jyst yn caru wneud. Gen ti gryn dipyn o ryddid felly efo beth sy'n mynd ymlaen ar yr Bendant, adran? ia, dwi'n cael dewis playlist fi gyd, so mae hynna'n awesome. Ie. Chris, gen ti bach o'r un fath o rhyddid o hynna, fatha sut mae'n gweithio, sut ti'n mynd ati dewis o dwi eisiau adolygu'r album yma neu dwi eisiau sôn am beth sy'n digwydd yn y gig yma, er enghraifft? Ie, so fi a Elis Griffiths sydd yn hydeg sôn am sîn a da ni yn dewis sgwennu neu gwneud podlediadau am y pethau sydd yn cyffroeni rili, os di'n neud ni fynd, da ni eisiau siarad am hyn, da ni eisiau fwy o bobl wybod am hyn, neu da ni wedi meddwl am y pethau, da ni eisiau deud wrth bobl bod hyn yn digwydd, neu da ni wedi sylwi ar y patrwm yma, neu be bynnag. So, ie, be bynnag sy'n cyffroeni a sy'n ei tan yn ymbolia ni, dyna da ni eisiau sôn dan yma. So chdi'n deud, Elis, yr un fath o beth efo chi, ydych chi'n dewis bandiau sy'n cyffroi chi ar yr adeg yna, ta ydi o bach o bob dim i trio cael mwy o bobl i dod i'r gigs? Ie, fel o'n i dweud ar y dechrau, rili, ar ran oedd y gig cyntaf just i ni, a nath ni gael Malan hefyd, os mae'n canlyn efo Dion o Alpha, so oedd hwnna'n hawdd o ran easy sell i fi. Logistics, ie. Ie, wedyn, am ni, da ni'n licio meddwl am headline ar y dechrau, wedyn meddwl am pwy sy'n siwtio'r arddull hwnnw. Da ni hefyd, wrth gwrs, yn gorfod trio meddwl am efo bob gig. Diolch wastad yn bosib o ran efo amser trefnu a felly, ond trio bod yn gynhwysgar efo pwy sy'n da ni gael bod na bob band yn cynnig wbath gwahanol. Ond ar ddiwedd y dydd, da ni eisiau trio meddwl am pwy sy'n weithio o ran efo gamol hwn di'r un cyntaf byw heno, oedden ni'n meddwl sa Candelas yn dechrau da, ti'n gwybod, achos maen nhw am ddenu torfa hefyd, maen nhw'n band byw da iawn. So ddim yn cyfeithio mor dda dros sgrin, dwi'n meddwl. So ie, mae'n dibynnu ar y circumstance, felly. Ie, diddorol. Felly, yn amlwg, mae pawb yn gorfod cychwyn o rwla. So, o'n i jyst yn wyndro, ella, Chris, ti eisiau cychwyn efo deud, fatha sut nath sôn am sy'n cychwyn, fatha pa camau nath chi gymryd i wneud y sort of vision yna yn fwy o reality? Ie, so yn Neuadd y Farchnad yn Gaernarfon rhwng Dolig o flwyddyn newydd 2015, ond y gig oedd Tsunami ag Â'ch Gwynedd yn chwarae, ac oedd fi a Geth wedi cael lot i yfad, a dyma ni'n hatcho'r plan yma o dweud, mae hwn yn amazing, so wedi gwerthu 1,000 o dycynna dros 2 noson, ac oedden ni wirioneddol wedi cyffroi bod yna gymaint o hype a gymaint o anger dros gigs yma, achos oedden ni wedi bod yn mynd i gigs, so oedden ni'n 15-16, a weithiau yna 100 o bobl yna, oedd ddim yn exciting iawn, so gweld bandiau yn gwerthu 1,000 o dycynna, di really exciting ni, mae'n rhywbeth really exciting digwydd yma, a di pobl eraill ddim yn deud hyn, di pobl ddim yn sôn amdano fo, so oedden ni fyny efo'r plan i lansio'r blog, a ie, mae'n 1 o'r miliwn o syniadau ti'n cael pan ti'n meddwl, mae'n 1 o'r miliwn o sydd wedi actually digwydd. A thyn ni ati, rwsos yna i sgwennu, nathon ni sgwennu adolygiad o 2015, a wedyn be oedden ni'n rhagweld ar gyfer 2016, a gath o matab rili da, ac thyn ni ymlaen o fanna, rili. Clas. A Sarah, sut nes di gael mewn i'r sort of y byd cyflwyno a bach o bob dim arall efo Ysbyty Gwynedd hefyd, oes? Ie, nes i ddechrau tra ni'n prifysgol yma Mangor. Nes i astudio cyfathrebu ar cyfryngau a dechrau cyflwyno ar Storm FM, so Student Radio. Ac oedd yn rhywbeth o'n i rili mwynhau a jyst caru cerddoriaeth a licio siarad. Ac wedyn nes i datblygu i ddechrau ar Radio Ysbyty Gwynedd tra oedd yn haid yn Ysbyty. A nath o sôn i fi bod yna rhai o'r cyflwynwyr eraill wedi bod i weld o. Ac o hwnna jyst meddwl y byd iddi fi, so o'n i eisiau rhoi rhywbeth yn ôl.
A dwi'n licio cerddoriaeth hefyd, so nes i ddechrau cyflwyno fo Radio Ysbyty Gwynedd, a wedyn jyst gael mwy involved efo'r gorsaf, efo marchnata, cyfryngau cymdeithasol, helpu rhedeg yr orsaf. A wedyn nath hynna datblygu wedyn i cyflwyno ar Mon FM hefyd, ac jyst yn rili mwynhau cyflwyno a siarad efo pobl, cyfarfod artistiaid newydd wrth y modd yn darganfod artistiaid newydd, a just caru cerddoriaeth, really. Yeah, lovely. Elis, ti wedi sôn yn barod ychydig am sut nath yr syniad sort of bragu am gigs T9, ond o ran yr ochr mwy ymarferol, dyda bod na rhywun yn y cynulleidfa isio cychwyn gig, pa fath o gamau cychwynnol maen nhw angen fath o dechrau? Os da ni'n gallu trefnu gigs, mae unrhyw un yn, o ran... Oedden ni'n really lwcus achos digwydd bod yn y grŵp chat yma dwi'n sôn amdano fo, oedd gen ni Dafydd yn Ant sydd yn fod i ffoto yn Ant, a mae o'n ffotograffydd proffesiynol. Felly yn syth bein oedd gen ni fo i camera efo ansawdd da i ffilmio fo. Oedd pawb efo sgiliau hynna'n rili, mae Rhys Grêl arno fo sydd yn gwylym. Mae o'n dda iawn efo graffeg. A Sean Land sy'n drymar i Alfa Meor sy'n gymeriad ffynnu naturiol. So oedden ni'n iwsio fo hyd yn y promos achos bod o'n, dwi'n meddwl, eich jyst fi sy'n gweld o boi yn ffynnu yn ei hun, jyst yn gymeriad ffynnu. So oedd gen pawb rhyw fath o skillset i hynna'n, oedden ni'n golygu, dyna dwi'n neud a swydd, so i'r promos oedden ni'n neud hynny, Daf yn golygu. So gen pawb y sgiliau yma digwydd bod. So os o'n i'n dechrau allan, bod gen ni ddim y sgiliau yna, so ni wedi siwr o fod estyn allan am help gan pobl eraill. Wel, oedd gen ni ddim boi sain i'r un cyntaf, actually, a so nath ni ofyn i stiwdio drwm. So o'na bres ar y dechrau yn dod allan yn pocedi ni, so nath neb gael ei talu am y gig cyntaf na'r ail. Oedden ni'n neud o am hwyl. O'na bres yn dod allan o swbeth, achos o'n i angen talu'r pobl yma. Ond, am o'n i, mae'n jyst mor hawdd a bod gen ti'r draif na i neud o ar syniadau a bod ti ddigon parod i ofyn am help yn yr dechreuad yna. Erbyn hyn, da ni lwcus, da ni wedi cael grantiau felly, so da ni'n gorfod poeni am yr ochr financial dim mwy. Ond, peidiwch bod yn ofn gofyn am help a mae'n clisio, ewch amdani. O ran, mae o'n andros o hwyl pan ti'n gweld sbio nôl arno fo'n diwedd. Oedd gennych chi fatha ysbrydoliaeth, oeddech chi di sbio ar gigs o blaen a meddwl yr hynna di'r fath o beth da ni isio creu? Oedd o'n gyfuniad o ddau beth. O'na nightclub o'n i'n mynd iddo fo yn Manchester o'n nhw, The Venue, ac oedd o dan ddeiar fel mae'n rhan fwy o clubs. Ac o'n andros o indie nightclub o'na chwarae'r hen stwff oedd nhw hyd. Anyway, yn yr cefn o'na rhan o'r enw Ianan's Living Room. A be oedd o oedd stafell fyw o'r 70au math o bethau. Oedd o'n really weird pan ti'n meddwl yn ôl, ond soffa, rug, papur wal horrible, a oedd pobl yn mynd i staf yna gyfad, oedd o'n reid seedy. Anyway, es i ddim meddwl dim mwy amdano peth tan blynyddoedd wedyn lle oedd y syniad mae'r gig ma, ac oedd nhw'n sôn am gynnal am rhyw cellar neu rhyw basement o rhyw fath. Achos oedden ni wedi gweld pobl da Mac o wneud gigs lle yna, live streams lle yna bobl nista'r soffas o falle o gwmpas. So oedd yn gyfuniad o meddwl am rhyw setting tha stafell fyw intimate yn ei wneud, a hefyd fi'n cofio amdan yr stafell mae Ianan's Living Room, a jyst meddwl, lle allan ni gael props, ac oedd Carwyn sy'n drymedd i fi, mae o'n gweithio lot o theatr bar y caws, a mae gen nhw store room huge o'r gweithio yma. So fel dwi'n deud, o ran jyst digwydd bod, oedd gen ni pobl mae gyd. Am o'n i mae'r diolch gen i i'r nightclub horrible yn Manchester am y syniad. Mae syniadau'n dod o llefydd really random weithio. Yndi. Chris, oedd gen ti rhyw fath o ysbrydoliaeth yn dy fywyd di, ella rhyw fath o celebrity neu ella rhyw aelod o'r teulu neu o fath nath ysbrydoli chdi i isio ymwneud yn fwy efo'r diwydiant cerddoriaeth? Cwestiwn da. Dwi wastad di licio radio, dyna ydy'n nghariad cyntaf, dwi'n meddwl. A nes i gychwyn hefyd ar Mon FM blynyddoedd yn ôl ac yn neud radio yn fyfyrwyr yn Reading Junction 11, a dwi'n meddwl dyna lle nath y syniad i gychwyn sôn am sy'n ddod o cyfnod syniad o ochr newyddiaduriaeth, cyflwyno radio efo arbenigedd cerddoriaeth geth. Dwi'n meddwl cyflwynwyr radio, pobl fatha Zane Lowe,
a gan i Mac a Hugh Stevens a Lisa Gwilym a Bethan Elfyn a'r angerdd na sydd gen nhw dros gerddoriaeth a y teimlad na o isio rhannu, isio deud wrth bobl, waw, dwi wedi ffeindio'r band yma, ddylsa chi gyd glywed amdano fo. So dwi'n meddwl cyflwyno'r radio sy'n ydy'r lle mae'r angerdd na'n dod o, dwi'n meddwl. A Sarah, oeddech chdi'n teimlo'r un fath o beth yn fanna, oedd ysbrydoliaeth chdi yn dod o fatha pobl oeddech chdi'n gwrando i pan oeddech chdi'n ifanc neu rhywbeth? Yn bendant, tyfu fyny, jyst gwrando ar y radio fatha Chris yn dweud. Ac fatha Fern Cotton ar radio 1 efo'r live lounge o falle, hwnna rili ysbrydoli fi, fatha mae mor cool gallu rhoi platform i artistiaid cyffroes, a oedd hynna eisiau fi, o'n eisiau gwneud rhywbeth debyg, a nath i bendant ysbrydoli yna fi. Lyfli. Felly, beth yw eich hoff beth chi am fod yn y diwydiant cerddoriaeth? So chi'n gallu pigio un peth, beth a'ch hoff beth chi? Ella Sarah, na i gychwyn efo chdi eto. Jyst ar ganfod cerddoriaeth newydd, dwi'n meddwl. Mae'n gymaint o fraint bod fi'n cael derbyn yr holl gerddoriaeth yma a gael chwarae fo. A dwi'n meddwl, mae rhai o'r grandawyr rwan yn gofyn i fi amdan ceisiadau gan artistiaid maen nhw wedi clywed ar y rhaglen fi. A dyna'n union be o'n eisiau. Dim disrespect i Ed Sheeran, ond do'n i'm eisiau pobl yn gofyn thyn fi mae Ed Sheeran a falle, eisiau pobl yn gofyn thyn fi am artistiaid anhygoel mae gen ni'n Cymru. A mae hynna jyst, mae'n aml y byd i fi. Dyna be o'n eisiau gwneud efo'r rhaglenni radio. Mae'n lyflu. Chris, be amdano chdi? Gael y cyfle i trafod a gicio allan, so bod chdi efo geth ar podlediad, sôn am sîn, neu gael siarad efo rhai ar artistiaid. Da ni'n lwcus iawn, mae artistiaid yn rhoi fatha awr o amser i ni drafod i gyrfaoedd, i albums nhw, i caneuon nhw mewn dyfnder. So da ni'n rili lwcus i gael drilio mewn i beth sy'n gwneud i artist ticio. So dwi'n meddwl, jyst gael rili mynd mewn i ddyfnder efo gwahanol bobl. Da sy'n wyl, neu sôn am sîn, dwi'n meddwl. Elis? I fi, dwi'n siŵr mae pawb fel fi yn ystafell, dwi wedi hen laru ar gyfarfodydd y Zoom a falle. Ond mae cyfarfodydd y Zoom gigs 9 yn really ffynnu, achos da ni jyst yn tosio syniadau o sut i, yn bennaf sut i marketio'r holl beth, a hwnna di'r darn dwi'n licio fwyaf, sef pam, dyna pryd a'ch chi fod yn greadigol o ran efo'r syniadau o be a'ch chi roed ar stage, dwi'n meddwl, da ni'n cael syniadau silly, iwsio hetar smwddio, keyboard stand, a oedden ni'n meddwl am y sketches, da ni'n sgwennu sketches bod tro da ni'n hyrwyddo o beth, a da ni'n sgriptio rheini, a wneud rhan fwy o rheini ddim gweld gola dydd, achos dyn ddim yn addas. Ond dwi'n cael sgwennu ag actio, jyst bod yn greadigol mwyn o'i, a dwi'n gweld mae'n hwnna'n reit feg, ond yr stage syniadau yna, a wedyn, fel dwi'n deud, gweld yr payoff o ran oedd mynd fyny gynna i weld yr stafell fel mae o, gweld yr gwaith eto, oedd yna'n reit, o'n i reit tryfft efo pawb oedd wedi bod yn rhan o'n efo o'r dechrau, ti'n gwybod. So, mae'n fwy ddod, gobeithio. A wedyn, wrth gwrthwyneb o hynna, ydych chi'n ffeindio unrhyw heriau o gweithio yn y diwydiant cerddoriaeth, a ella sut ydych chi yn trio cael dros hynna, be sy'n anodd amdano fo, a fatha sut ydych chi'n trio cael dros fo. Chris? So dwi'n meddwl bod adolygu cerddoriaeth neu adolygu unrhyw beth yn y Gymraeg yn heriol. Yn siarad efo rhywun, mae'n her yn y byd llenyddiaeth hefyd yn benodol, achos does o ddim digon o stwff allan na i chdi allu wneud o yn waith llawn amser, sy'n golygu bod pobl tueddu wneud o yn wirfoddol, neu dio ddim hynny yn waith rhan amser, eich bod chdi gael dal chydig bach o bres. A mae hynna'n her mawr, achos mae feddwl ti ddim yn rili gael yr amser i ymarfer y grefft o sgwennu neu dweud adolygiad, so ti ddim yn cael y cyfle yna i rili weithio ar y sgil. Mae'n enwedig wrth i chdi fynd yn hun, a gynnach chdi gyfrifoldebau eraill a drop go iawn a falle. A mae hefyd, mae'r isiw yma o bod o'n anodd gwneud adolygiadau efo constructive criticism, achos ti anna'n siŵr bod chdi wedi gwneud dymchwil a wedi gwneud yr adolygiad yn iawn mwyn i chdi gallu gwneud hynna. Ac yn dyddiad cynnar sôn am sîn, oedden ni yn gwneud lot o hynna, ac oedden ni'n cael matab rili da gan y gynulleidfa ac yn y band, ond does o ddim amser i wneud hynna mwy. Mae pethau eraill yn mynd i ffordd, so bod yna ddim digon o arian eich i gallu chdi rhoi'r amser i gael adolygiadau adeiladol rili da. Dwi'n meddwl bod hynna'n bach o broblem, ond am o'n ni y ffordd
ffordd ti dod allan efo'r her yna wedyn, ti jyst yn neud llai o adolygiadau. So bod chdi'n siŵr bod yr ti yn neud yn rhy da. A wedyn hefyd, da ni'n tueddu wan i ddewis adolygu pethau, da ni'n licio fwy allan. Os da ni ddim yn licio beth, da ni'n jyst yn anwybyddu fo. Na, ella'r ffordd i gael dros hynna ydy annog i fwy o bobl, ella sgwennu adolygiadau, felly os ti'n ffeindio bod chdi'n gorfod wneud llai o adolygiadau, ella bod ni angen mwy o bobl i adolygu a wedyn cael fwy o stwff wedyn yn digwydd. Sarah, be amdano chdi, unrhyw heriau o gwbl ti wedi gwynebu? Weithio mae amser yn gallu fod yn bryn. Mae jyst amser, mae'r diwrnod jyst yn mynd mor sydyn. Sa'n neis, swn i'n gallu gwneud mwy ar y radio. Dwi'n meddwl fel swn i'n gallu chwarae lot mwy o gerddoriaeth o'r yn y dyfodol. Swn i'n gallu gwneud mwy o oriau. Ond jyst dyna beth dwi'n ffeindio ar fi yma, jyst amser jyst mynd mor sydyn. A does am really fix am hynna. Na, yna'n problem neis i gael. Be amdano chdi, Elis? Fel o Sarah'n dweud, mae amser yn gallu bod yn bryn weithiau fel stwff fel yma ar geilydd pobl a chos da ni gyd yn gweithio swyddi ar ddiwedd y dydd. So, ys i glwad quotes llynydd sydd wedi sticio i, a dwi'n siŵr o fod yn quotio mewn wrong, ond oedd rhywbeth a great concept comes from a combination of a great idea and not quite enough time. So, mae'r diffyg amser yna yn gallu rhaid y draif yna i sortio pethau rwan ar i gael beth da ar y diwedd. Ti'n gorau lot o compromisio, ond cyn bella bod gen ti'r dal y draif yna fel o'n i'n sôn amdano fo a isio gwneud rhywbeth da a ddim yn setlo ar pethau so-so bod ti eisiau gwneud rhywbeth dda a bob dim. Ond o ran heriau, am hwnni ddim yn rhy wahanol i drefn i'r gigs eraill, ti'n gwybod, fel ni'n dweud, jyst ar geilydd pobl a... Yn ymwedig efo grŵp mawr ohonych chi. O ran... Mae'n gymiti reit fawr o'n i o ran... Mae o'n wbath ar yn meddwl i fyd, really, beth yw'r quotes yna? A camel is a horse designed by committee. So, os ti'n cael gormod o bobl yn cael sen, dio ddim, mae o'n fynd i ffwrdd o'r syniad greiddiol. So, ond digwydd bod, da ni... Mae'n amazing really, da ni gyd ar yr un wavelength o hyd o ran a dysa ddim angytuno mawr beth. Ond, swn i'n dweud ar gilydd a diffyg amser, swn i'n dweud i'r mwyaf. Sori, sy'n amblon. So yn amlwg, dyn ni yma ym Pontio i siarad i pobl ifanc am diwydiant cerddoriaeth a mae lot o pobl ifanc yn cael mewn i'r diwydiant trwy fatha'r path o sort of grassroots fath beth. So o'n i jyst yn tybed pa mor bwysig ydy mudiadau grassroots sydd chi o ran Sarah'n amlwg oeddech chdi'n sôn am cefnogi artistiaid sy'n bach mwy up and coming yn lle rhywun fatha Ed Sheeran er enghraifft. Pa mor bwysig ydy o i chdi? Yn bendant, mae jyst mor bwysig i gallu roi'r platfform i artistiaid i cefnogi nhw a helpu'r artistiaid datblygu hefyd. A dwi wrth y modd gael cyfweld artistiaid newydd hefyd a cefnogi nhw. Ac dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth dwi'n mor falch bod fi'n gallu wneud. A dwi'n falch bod yna gorsafedd radio dwi'n gweithio ar bod fi'n gallu wneud hynna. Be amdano chdi, Elis? Mae'r gefnogaeth yn yr diwydiant yma'n hollol bwysig yn ni. Ond safbwynt beth da ni'n neud ydy, da ni'n licio rhoi slot agoriadol i artist up and coming math o beth. So efo'r cyntaf, da ni'n neud Malan, efo'r ail un, nath ni'n neud Maggie Tudur, trydydd, da ni'n neud efo Dafydd Hedd, sydd yn yr audience. Anyway, rhoi cyfle i bobl, dangos nhw what they're about, math o beth. Ond o'r gefnogaeth da ni'n gael, o'n i'n sôn, da ni wedi cael grant y falle i'r un nesaf yma. A sa gigs 93 siŵr o fod heb ddigwydd, o'n i bai bod ni wedi cael rhyw boost ariannol, achos oedd y dyd, ar ddiwedd y dyd, ti'n gwybod, a dwi'n gorfod talu'r pobl yma. Ond, so, helpwch eich gilydd am hynny di'r neges, a o'n i'n dweud yn dechrau, peidiwch bod ofn gofyn am gymorth gan bobl eraill, a triwch am bob un grant, a triwch am bob un cyfle i gefnogi chi gallwch chi. Bendant. Be am grassroots i chdi, Chris? Be mae hynna'n feddwl i chdi? Di'n bwysig? Mae'n nadw bwysig dros y pryn unrhyw album neu unrhyw gig da ni'n adolygu ar sôn am sîn sydd ddim yn grassroots, really. Yn y sîn cerddoriaeth yn Gymraeg, mae'r rhan fwyaf bob dim yn grassroots. Dwi'n mor falch bod pethau fatha beacons yn digwydd ac yn
cefnogi'r genhedlaeth newydd i fod yn gwneud pethau. Dwi am poeni chydig bach yn enwedig yn dod allan o'r pandemig y sîn cerddoriaeth byw, bod ti'n mynd i fod yn oddach bod yna ddim gymaint o bobl yn trefnu wbath, achos mae trefnu wbath yn anodd anyway. Mae trefnu wbath pam ti ddim yn gwybod os ti'n mynd i gorau canslo, os ti ddim yn gwybod os ti'r gynulleidfa mynd i ddod, efo'r gymaint o gwestiynau chwanegol am sut i wneud pethau'n saff a falle. Di bod yn rili anodd, so di gigs grassroots heb cweit ddod yn ôl eto, ni diwm yn teimlo fatha bod yn digwydd eto, a dwi'n rili gobeithio dros y misoedd nesaf wrth i ni gael hyder, wrth i ni rili dysgu sut mae cadw pobl yn saff a sut i neu pobl teimlo'n gyffyrddus, bod yna wedyn pobl yn teimlo'n barod i fynd ati a gael gydio mewn trefnu gigs a trefnu gig am y tro gyntaf. Yn sicr, yn sicr. Wel, mae amser wedi hedfan i ffwrdd a mae dyn ni yn tynnu at diwedd yr amser. Hedydd, dwi'n yn siŵr os mae yna rhyw cwestiynau wedi dod o'r livestream o gwbl. Neu endaf. Os na unrhyw cwestiynau ar y livestream, neu os mae unrhyw un yn y cynulleidfa isio gofyn unrhyw beth i'r panelwyr, neu, os ydych chi isio gofyn cwestiwn, neu os ddim, then fedrai ofyn un cwestiwn i gloi. Na i gofyn un cwestiwn i gloi, dwi'n meddwl. Be am eich, os ydych chi jyst yn gallu rhoi un top tip, un peth ydych chi'n deud, os mae rhywun eisiau cael mewn i'r diwydiant cerddoriaeth, boed iddo fo fod fatha trefnu gig, neu sgwennu blog, neu wneud stwff ar y radio, be di'ch biggest tip chi sy'ch chi'n gallu rhoi i person ifanc? Chris, be amdano chdi? Gyna fod y hun. A dwi'n meddwl bod be mae Elis yn dweud am peidio bod ofyn gofyn am help yn rili pwysig, a mae hwnna'n wers, rhaid i ni gyd ddysgu ar y degau allan. Ond jyst gyna fod enwedig, dydy blog ddim yn costio lot i sefydlu fi dwi'n gwneud am ddim os gach chi rili ddim pres. Rwy'n peth efo podlediad, mae pobl yn aml yn gofyn fi sut i gychwyn gwneud podlediad a pa offer ti anen. A dwi wastad yn dweud, bryna'r offer gorau ti'n gallu fforddio. So os ti'n methu fforddio ddim byd, ond mae gach chi diawl o syniad da yn ei podlediad, recordio fo'r dy ffôn, achos os di'r cynnwys y dda, nid pobl ddod ata chdi. So os ti efo syniad da, ti'n coelio yn efo, jyst gna fo. Ideal. Be amdano chdi, Sarah? Fatha Elis a Chris, peidiwch â fod ofyn, cysylltu efo pobl, gweithio fedrwch rwy'n neud ydy dweud na, diom ots, dal i drio, byddwch yn eich hun hefyd. Ac jyst trio gael profiad gwaith, mae hynna'n bwysig hefyd, cos mae'n helpu datblygu sgiliau a datblygu cysylltiadau, a helpu chi datblygu yn y diwylliant cerddoriaeth hefyd. Elis, ti'n gallu ychwanegu unrhyw beth i hynna? Ti'n meddwl bod nhw wedi crisialu fo? Maen nhw wedi crisialu fo'n dda iawn. Dwi'n syniad chdi. Bod yn ymwybodol bod pethau fel yma ddim yn digwydd dros nos, mae yna lot o waith a lot o slog iddo fo, rili, ond mwynhewch o, tradwch chi wrth i beidiwch o trin o gymaint da gwaith, o ran just joiwch o tra mae'n digwydd, dwi am drio joi'n hun hynna. Dwi'n meddwl bod hynna'n ffordd rili dda i gorffen bob dim, felly diolch yn fawr iawn i chi am roi eich amser i siarad efo fi. Dwi rili di mwynhau clywed am bob dim ydych chi'n neud, a dwi'n edrych mlaen at clywed beth ydych chi'n neud yn y dyfodol hefyd, felly rili gwerthfawrogi. Diolch yn fawr. Diolch. Hwnna'n briliant, dwi'n meddwl, da chi gyd chi cytuno di dysgu. Dwi'n meddwl, mae yna gymaint o bobl sydd, efo gyrfa yn byd diwydiant cerddoriaeth Cymraeg erbyn hyn, ac mae o'n wych gweld faint o wahanol bethau sy'n ar, dwi'n meddwl, i fi ar y dechrau, ond i'n meddwl bod o gyd fatha creu music yn edrych unig beth, ond mae'n meddwl bod chi efo bron yr ochr adolygu yna, a dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth sydd ddim yn cael ei edrych ar lot o weithiau, felly mae'n wych gael gweld bod yna pobl sy'n adolygu, pobl sy'n chwarae gerddoriaeth a yn trefnu'r gigs. Felly diolchgar bod yna pobl fel yna ac methu disgwyl i weld
pwy fydd y bobl yna yn y genhedlaeth nesaf, sef gobeithio bod nhw yn y stafell yma ar hyn o bryd. Ia, os gofyn i pobl ar gyfer y panel nesaf fod i ochr y llwyfan, y panel nesaf da ni efo yn sôn am sut i lwyddo yn y byd labelu recordia, ac gai atgoffa hefyd os da chi isio tacio ni ar at Beacons Cymru ac defnyddio hashtag summit. Ia, fel ni'n dweud, mae y sgwrs nesaf yma amdan sut i lwyddo yn y byd labelu recordia. Ia, felly, os di panelwyr yn gallu dod i fyny, da ni'n gallu cychwyn y sgwrs. Os di, ia, dwi'n meddwl bod da ni fo Endaf a Gwenan, dwi'n meddwl os da ni'n gweld yn ei gynulleidfa. Dwi'n meddwl mae'r byd o ryddhau cerddoriaeth yn un diddorol, oherwydd weithiau mae'n gallu, mae'n gallu gweld weithiau fod chi jyst yn gweld fatha cerddoriaeth yn cyrraedd streaming platforms neu'n cyrraedd chi a ddech chi'n meddwl na dyna bron ydy'r unig beth sydd iddo fo. Ond mae'r gwaith sydd tu ôl y llenni ac weithiau, dyna beth sy'n ddiddorol, dyna beth dwi'n bron licio am y panel, ydy mae yna wahaniaeth o rhai pobl sydd un person yn rhyddhau cerddoriaeth a wedyn rhai pobl lle mae yna hanes mawr tu ôl i'r label ac mae'n un peth yn enwedig yng Nghymru, da ni'n gweld bod yna rhan fwyaf o bobl, wel, fel ni'n sôn tro dwytha yn grassroots, lle os di'n jyst yn alla un person ac yn enwedig yn y byd digidol yma, lle da ni yn gallu gweld pobl yn uploadio can i'r we o'i ffôn, mae cael labelu, dwi'n meddwl, yn rhywbeth pwysig, oherwydd mae'n golygu bod artistiaid yn gallu dod at ei gilydd ac gyd o dan un enw a helpu gilydd ac yn enwedig fel oedd Elis yn sôn efo gigs T9, mae cael beth lle mae artistiaid yn dod at ei gilydd ac yn gallu rhyddhau cerddoriaeth efo gilydd ac i creu gigs. Dwi'n meddwl mae hwnna yn rhywbeth mor bwysig i ni yma sy'n gwrando'r cerddoriaeth Cymraeg. Da ni'n mynd i gymryd toriad bach cyn y sgwrs nesaf, a wedyn nawn ni ddod yn ôl chi ar gyfer y sgwrs yna. Felly, diolch i rando yn y sgwrs cyntaf.
Croeso nôl, sori am y toriad yna. Da ni'n nôl fan. Felly fel o'n i'n dweud, da ni efo panel cyffroes iawn. Swn licio croesawu i'r llwyfan. Da ni efo Endaf Roberts o High Grade Grooves. Da ni efo Sarah Zaborska o â'ch Records. A da ni efo Gwenan Gibard o Sain. Fel o'n i'n dweud, mae y byd labelu recordio yn un anhygol o ddorol oherwydd, dwi'n meddwl, erbyn hyn, mae ffaith mae pobl yn gallu bron rhyddhau cerddoriaeth eu hunan yn golygu pan mae yna label, mae'n rhywbeth gymaint mwy arbennig bron oherwydd mae'n agor o bod bron incentive cryf yna. Ond beth sydd ddiddorol hefyd, wedi cael rhywun fatha Sain hefyd, lle mae'n bron, mae'n hanes o ran rhyddhau cerddoriaeth yn Gymraeg a drwy labelu hefyd. Felly, os da chi gyd yn esbonio i ddechrau be ydy bron, y gôl o'ch label chi a bron beth sy'n unigryw amdano fo. Enw fi di Endaf a enw label fi di High Grade Grooves. A dwi'n teimlo chydig bach o cowboy fyma, rhwng y ddau na chi, efo beth chi'n neud y stwff. Ond, nes i kind of cychwyn o, achos, o'n i'n kind of ffeindio fo'n anodd i ffeindio labels oedd isio rhyddhau music fi. So o'n i'n meddwl, can I just do fan hyn, tega? So nath o ddechrau off fel, cyn High Grade Grooves, just reid tunes ar SoundCloud neu whatever, wedyn nes i ddod i pwynt lle, o'n i'n meddwl oedd hynna'n digon kind of professional, oedd yn argraff professional ar fi, so nes i sbio mewn i sut i kind of dechrau label fan hyn, a nath o droi allan, oedd actually mor anodd a be o'n i'n disgwyl o fod. So, dwi'n meddwl dda gôl fi efo High Grade Grooves ydy, nes i spotio dda gap yn Cymru, bod o'n llawer o bobl yn rhyddhau music electronic yn y iaith Gymraeg. So, mae o rhywsyd wedi kind of just dod at ei gilydd lle dyna be ydy kind of bron iawn ethos y label erbyn hyn ydy i promotio music electronic yn y iaith Gymraeg. So, so dyna fi. Be sa'ch chi'n dweud ydy, hwnna ar gyfer â'ch Records yn, ydy hwnna'n, be sy'n wahanol, ydy hwnna yn, ydy'r un rwan ethos o ran rhyddhau cerddoriaeth ei hun hefyd, ac ti'n artist hefyd? Wel, nath â'ch Records really cychwyn fatha â'ch Music, so cwmni cymunedol yn gweithio efo digwyddiadau a festivals i roi llwyfan ymlaen i arddangos artistiaid lleol. So nath ni'n cychwyn fath o label, nath ni gychwyn yn gweithio efo digwyddiadau, gwneud prosiectau cymunedol efo ysgolion, pobl ifanc, a wedyn o fewn cwpl o flynyddoedd nath o just fatha, oedd o'n amlwg bod hwnna oedd y cam nesaf really, i ni cychwyn label a rhyddhau music pobl lleol. A cymuned ydy'r peth amdan â'ch, so â'ch ydy cerddoriaeth Eryri a'r Gogledd, so dyna ydy â'ch. So'r pwrpas ydy creu cymuned o cerddorion o'r ardal yma, helpu'n gilydd i ryddhau pethau. Dyn ni ddim yn label sydd yn fatha ariannu ddim byd, dyn ni gyd yn neud o yn gwybodaeth, dwi'n gallu dweud y gair yna, volunteerio, dyn ni'n neud hynna. A wedyn os mae yna arian, mae hynna'n dod trwy grantiau falle, so dyn ni'n neud o cos bod ni'n mwynhau neud o, really. A wedyn dwi hefyd yn gallu ryddhau stwff fi trwy'r label hefyd. Ond mae yna groeso i unrhyw un, really, ryddhau trwy â'ch. So, mae hynna'n exciting weld o ran, bron, dyna dwi'n licio am y tri yn chi, ydy bron y sgêl gwahanol. Mae'n dangos hefyd be ydy'r y cyfle fewn Cymru, bod yna rhai pobl i weld bod o lot llai na fatha rhai pethau arall. Mae yna dal cyfle i gael fatha yr pethau gwahanol na o fewn o ran pethau bron ar sgêls gwahanol. Dwi'n gwybod bod mae Sain bron efo'r hanes y tu ôl fo yn rhywbeth sy'n gweithio'r sgêl bach o wahanol, ynddi? Yndi, mae'n siŵr, mae Sain yn bodoli ers 53 o flynyddoedd bron erbyn hyn, di sefydlu 1969, don i ddim yna yn y cychwyn un. Felly sgyn i'n llawer o brofiad o gychwyn label Sain, ond dwi'n gweithio nes bron i 20 mlynedd erbyn hyn. Ac mae gennym ni bron i 2,000 o deitlau yn rhan o'r catalog, ac yndi erbyn hyn,
sain o fwy o sefydliad am o'n i'n a label hefyd ac yn llawn hanes. Hugh Jones, dŵr, oedd y record cyntaf gwrs sain 1 nôl yn 1969. Ac ar hyd y blynyddoedd, mae'r gerddoriaeth wedi amrywio lot. Ar ddiwedd y 60au, wrth gwrs, o'na dwf mawr yn y canu pop Cymraeg, ac felly dyna beth y prif beth oedden ni'n rhyddhau. Ac wedyn wrth i'r 70au, 80au fynd ymlaen, mae'n debyg gobeithio bod ni wedi addasu i atab be oedd gofynion cerddorol yr oes. Ond mae'r arlwy gerddorol o ran label sain yn mynd o roc a pop i werin, i gerddoriaeth glasurol a coral. Wedyn mae'n siŵr bod ni'n ar hyd y blynyddoedd wedi trio bod yn bopeth i bawb. Ond ia, erbyn hyn, ella bod gennym ni lai o gerddoriaeth glasurol, a da ni yn ail ymweld ar archif erbyn hyn hefyd, sydd yn beth rhys braf, efo, wel, yr holl recordiad o allan gyda ni yn y 70au a'r 80au yn benodol. Lawer iawn ohonyn nhw ddim wedi bod i fyny'n ddigidol, wrth gwrs, ydym wedi bod yn gyfle yn y blynyddoedd dwytha i ni allu edrych yn ôl ar yr archif. A dathlu beth sydd gennym ni law yn llaw efo cyhoeddi cerddoriaeth a rhyddhau cerddoriaeth newydd hefyd. A ia, a mae Sera a Gendaf wedi bod ar label sain, a da ni falch iawn o hynny. O hynna'n gweld nuts, mae'n kind of small world, achos nes i remixo tunes End of Emlyn ar gyfer sain. Oedd mae fi a Sera yn y tune glaw, nes i rhyddhau hwnna ar high grade groove, so mae'n just digwydd bod da ni gyd i kind of gweithio fe'n gilydd. Ond hynna, fel yma yn Cymru, ia? Hollol. Dyna sy'n braf ar yr holl labeli unigol yma. Mae yna wastad gysylltiadau, does, a dyna sy'n braf, dwi'n meddwl, cael rhyw fath o deulu o labeli, a mae hynny'n beth iach, dydy, dwi'n meddwl, cydweithio ar hyd y ffordd, dwi'n meddwl bod hynny'n beth gwych. Dwi'n meddwl, enwedig am fel chi'n dweud, am bod bron pawb yn abod y gilydd. Mae'n gret bod na hefyd bod, fel chdi'n dweud, cos am bod chdi'n ffocysu mwy ar fatha cyfleoedd electronig, a bod na gyfla dal i gael fatha y niches gwahanol yna. Ond oeddech chdi sôn Gwenan am fatha rhyddhau cerddoriaeth yn ddigidol wan, a mae hwnna, alla i lot o bobl maen nhw'n meddwl amdan fatha, be mae alla labelu recordio wneud ydy helpu artistiaid cael music ar the streaming services. Ond fatha, mae y broses mae rhai labelu mynd trwy, be ydy fatha, os ydych chi'n gorfod esbonio'n syml, hwrdd y gobd yn wahanol i tri yna chi ac i tri label gwahanol, ond be mae fatha labelu recordio yn neud, be yn fwy na just fatha rhyddhau caneuon, be ydy swydd label recordio? Ie, a ges ochr fi, rhan fwyaf o'r tracks dwi'n rhyd allan, track fi wedi cydweithio fo un neu ddau artist arall ydi o. Ond i fi mae'r proses yn dechrau, ti angen y track gael di mastro, bod ni'n fel na. A wedyn, dwi'n swnio y cowbog iawn, dwi'n bob dim. Wedyn dwi'n neud y graphics. Obviously gael y graphics, neu siwr mae hwnna'n neis o bod dim. A wedyn, probably y job mwyaf ydy kind of gael o allan i pob. So gynna fi tha spreadsheets o contacts gynna fi. A dwi'n mynd just atha gyda un e-mail a CC o pawb, a spamio pob, dwi'n atha trio gyda neges personol i pob, mae o'n ffitio i to. Ond wedyn, y thing sydd wedi actually gallu fi rhedag label ydy pyst. Cos heb pyst, dwi'n mwyn gwybod beth sy'n ei wneud, really. Nes i actually dechrau off label fi efo DistroKid. So, mae rhywun yn gallu mynd ar DistroKid neu CD Baby, neu mae yna llwyth o pethau fel allan yna. A basically dechrau label recordio. A wedyn, so nes i wneud hynna i dechrau, a wedyn ges i mewn cysylltiad efo Kev o pyst, a mynd wedi helpu fi i da ni'n gael ar y platform nhw wedyn, maen nhw'n defnyddio The Orchard, a ti basically roed y details i gyd i fewn, a mae hwnna'n gyrru fo allan i Spotify, iTunes, bob dim fel yna. So, in a nutshell, really, hynna ydi o, ond dwi'n meddwl atha, iddo fi, y peth dwi'n teimlo, especially os dwi'n rhyddhau tiwn rhywun arall, dwi'n teimlo atha, mae'r pressure arna fi fel y label i wneud y siŵr mae'r tiwn ma yn gael i'r llefydd iawn, so mae'n gael i chwarae ar y radio, mae'n gael i ffitro o'r blogs neu playlist neu beth bynnag, a ti'n gorfod just mynd ar blag i neu hynna ddigwydd weithiau, ti'n gorfod just atha buildio relationships efo pobl, a mae o just yn kind of dod natural wedyn to, a ddim just fforsio fo atha gyrru loads o e-mails i pobl random ti ddim yn abod, mae hynna'n gallu gweithio, ond ti'n probably well off yn gael ffyw pobl ti yn abod y gweithio fy nhw, a mae'n give and take wedyn to.
So mae o'n, wel, oeddech chdi'n dweud fel, so cydweithio fo sefydliad fatha pys. So, i fod sydd ddim yn gwybod, be mae pys yn gwneud, fatha, be ydy nhw fel sefydliad? Distributor, dwi'n meddwl di pys o, debyg i DistroKid neu rhywbeth, I guess, ond maen nhw yn, eich dwi'n wrong, os dwi'n dweud beth wrong, rwy'n correctio fi, ond ie, maen nhw yn based, obviously, yng Nghymru, a maen nhw, beth sy'n amazing am pys, maen nhw'n bob trwy'n helpu, a hefyd, os, fel dwi'n dweud, dwi'n gyrru fo allan, y tunes allan i pob ar list fi, dwi'n siŵr maen nhw efo list lot mwy, a hefyd, probably, maen nhw'n cael e-mail gyn pys, a wedyn e-mail gyn fi. Ond na, maen nhw yn cyfro bob dim rili lle, o ti'n rhaid y tune i pys, nid nhw'n sortio, rwy'n i chwarae fo ar y radio am y tro gyntaf, neu gyrru fo rownd i'r pobl iawn to. Ond ie, definitely, os mae rhywun yn meddwl am dechrau label recordio, os ni'n step one gyrru e-mail i pys, hynna sy'n ni'n suggestio, definitely. Os maen nhw'n based yn Cymru, definitely. A y broses na ddech chi'n sôn yn wan, o ran bron fatha, gwneud sicr bod can di recordio'n iawn ac i cyrraedd lle mae barod i ryddhau i'r byd. A wedyn, o fe'n ddiolch dweud bod y broses na, bod marchnata'n rhan fawr ohono fo, bod hwnna ddim be mae pobl yn meddwl efo cerddorion, bod yn rhan mawr yn ei siŵr bod pobl yn clywed y gerddoriaeth na bron, ac wedyn, bod ddim just fatha labelu recordia yn rhyddhau o gorau gweithio fatha distributor. Ydych chi'n gweld efo'ch labelu chi bod y broses yna rhy fath nes o bethau wahanol? Mae stori ni reit tebyg, actually. Oedden ni'n gweithio fo DistroKid a bethau fel yna, a wedyn unwaith nath pys dechrau. Mae jyst bod yn gret, really, chos maen nhw'n cymryd comisiwn, ond mae'r arian yna i gyd yn aros yng Nghymru wedyn, cos mae pys yn distributor lle ti'n gallu ffonio nhw fyny, ti'n dod i'n abo nhw, mae fatha, os ti'n mynd efo distributor masif, ddim yng Nghymru, ti'n mynd abo nhw, ti'n mynd nabod pwy ti'n siarad efo, a na, mae'n braf, sy'n ni'n hefyd yn dweud, ia, os ydych chi'n meddwl cychwyn label. Ond na, mae'n gred, mae'n gwneud pethau lot haws, cos ti efo'r artist, ti efo'r cynnion i gyd yn barod, ti'n cael fatha accounts dy hun efo The Orchard, trwy Paste, ti'n rhoi'r manilyn i gyd, a wedyn ti'n gwybod mae hwnna'n mynd i cyrraedd bob man. A gan bod ni, sy'n fatha label ddim yn label traddodiadol mewn ffordd, mae'r artistiaid i gyd sydd yn arwyddo efo ceg. Mae'n rhan o'r contract mewn ffordd bod ti'n gorau helpu'ch gilydd kind of thing. So pan mae rhywun yn rhyddhau beth, job pawb ar y label ydy i bwysio hwnna, i roi fo'r socials nhw gyd. Because da ni ddim yn cael yn talu i wneud o, gyda ni ddim yr amser i wneud hynna i bawb. So os mae pawb yn wneud o i bawb, then ti'n cyrraedd lot o gwahanol networks, a mae o'n y ffordd sy'n gweithio i ni anyway fel label ydy cadw'r ochr cymunedol na. Dyna'n dynig ffordd da ni'n gallu wneud o'i weithio, really. Ia, dyna ni. Gwennon, oeddech chi'n dweud, ffigwr na, faint o fatha teitlau sydd o dan sain o'n, oeddech chi'n dweud? Bron i 2,000 o deitlau erbyn hyn, mae'n siŵr. Wel, dros 53 mlynedd, mae'n debyg. Ond, o ran be mae'n da, fa Sera di dweud, mae'n hanes ni o ran be mae label y recordio wneud yn debyg iawn. Dim ots be di sgel o label, dwi'n meddwl yr un ydy'r gwaith. Mae'n wastad dim o bobl di bod yn gweithio'n sain ar un adag o'na rhyw 25 yna ni'n gweithio yna sydd yn anhygol i feddwl rwan. Dwi'n meddwl erbyn hyn mae'n 6 o'na ni. Achos mae pethau newid yn di. Ac oedd sain yn gwneud mwy o bethau gwahanol ers dalwm, ond da ni'n canolbwyntio rwan ar ryddhau'r gerddoriaeth. A da ni'n gweithio lot efo pobl freelance, wrth gwrs. Ac mae yna wahanol bethau feddwl amdanyn nhw does, da ni'n hefyd yn cydweithio efo Paste. A mae'n beth gwych, dwi'n meddwl, achos maen nhw'n cael ei ariannu dydyn gan y Llywodraeth i hyrwyddo cerddoriaeth yng Nghymru. A gorau pa fwyaf, fath oeddech chi'n dweud, o hyrwyddo sy'n ar gerddoriaeth. Achos dydy labelu a cerddoriaeth yn traddodiadol yng Nghymru yn wahanol. Dim bod fi'n tynnu oddi ar o gwbl y diwydiant llyfrau, cyhoeddi llyfrau, ond wrth gwrs mae hwnna. Mae'n arian mawr tu nôl i hynny does, ond dadl ni wedi bod drwy'r amser yn sain ydy bod na ddim ariannu'r yr un sgêl i labelu cerddoriaeth, sydd na i gyhoeddwyr llyfrau ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl mae yna rhyw dipyn bach o anhegwch di bod, a mae'r labelu yng Nghymru jyst wedi bodoli fel busnesau annibynnol ar hyd yr amser, ac i feddwl bod yna gymaint ar hyn newydd yn bod ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod hynny'n beth gwych, ond wrth gwrs mae yna nawdd i gael mewn amrywiol lefydd. Ond ie, mae yna gymaint o bethau feddwl amdanyn nhw does. Marchnata a hyrwyddo wrth gwrs yn holl bwysig dydy, fel ydych chi'n dweud yndaf, creu'r cysylltiadau yna de. Mae fel rhyw rwydwaith mawr yn dydy, dod i nabod pobl. Ac ie,
mae gennym ni gyd yr un nod yn y pen draw yn does. Da ni eisiau rhyddhau'r gerddoriaeth a cael sylw i'r gerddoriaeth. Mae'r artist eisiau sylw i be maen nhw'n wneud eu hunan. Mae pobl sy'n chwarae'r traciau ar y radio eisiau'r gerddoriaeth. Mae pobl sydd yn sôn am y gerddoriaeth yn y wasg ac yn y blaen eisiau ni anfon pethau atyn nhw. Felly mae pawb yn helpu gilydd, dwi'n meddwl. Ac ia, gorau pa fwyaf o hyrwyddo sydd yna. A mae Pys yn gwneud gwaith gwych. A hefyd mae yna bethau newydd rwan fel clust yn does, os da chi wedi clywed amdano nhw ar y we hefyd, sydd yn gwneud gwaith gwych yn sgwennu am gerddoriaeth ac yn adolygu ac yn y blaen. Achos dyna beth o'n de, gorau pa fwyaf bobl sy'n clywed eich cerddoriaeth chi. Gorau oll yn de. Mae hwnna'n gret o ran bob bron y pethau syml yna ar draws bob un label ac yn wedig. Dwi'n meddwl mae yna deimlad, fel chi'n dweud, bod y labeli gyn stick fe gilydd bod yna ddim rhyw big beef rhwng y labeli fawr yma. Cos dydy o ddim fel yna, a bod pawb yn abod i gilydd mae'r teimlad, bod pawb yn helpu gilydd allan. Ond dwi'n gwybod, sôn am y geiriau a cymuned ac yn gwneud siŵr bod chi efo rhwydwaith dda. Beth chi'n dweud, os ydych chi'n gorfod sgwennu receit ar gyfer beth sy'n gwneud label da, be di sa'ch chi'n dweud y cynhwysion yna, sydd mae pobl yn gorau, ac allan enwedig yn eich labeli chi, ond allan labeli da chi'n edrych i fyny hefyd, a da chi'n meddwl sy'n gweithio'n rili da. Be di'r elfennau yna da chi, jyst yn licio gweld mewn labeli? Dwi'n meddwl, mae hwnna'n kind of tough one. Dwi'n gweld lot o labeli, achos dwi'n obviously DJ hefyd, a dwi'n prynu lot o music, achos obviously chwarae fel rhan o sets fi. A mae lot o labeli electronic yn bron iawn kind of, maen nhw fo sŵn i hynna'n. So, a mae bob un artist, maen nhw yn rhyddhau, maen nhw gyd yn kind of, dim swnio'r un peth, ond mae yna rhywbeth sydd just yn neud sens yna to. Dwi'n meddwl mae hynna'n ffordd cool i fynd, ond wedyn dwi'n meddwl gweld hynna cweit yn gweithio yng Nghymru, achos oes am digon o artistiaid yn rhyddhau music, especially wedyn pen ti'n mynd lawr i music electronic yn Gymraeg, achos mae yna gymaint o genres gwahanol. Mae o'n tyffon. So dwi'n meddwl dwi'n gerau cymharu y ddau kind of byd efo gilydd to, ond in terms o be ti'n gorfod wneud yn rili da, dwi'n meddwl rhaid ti gael attention to detail mwyn y byd fyd, achos pan ti'n llenwi allan y forms mae'r pys y pethau, mae mor hawdd i just anghofio clicio un thing neu beth wrong, a wedyn mae'n panics mawr wedyn to. So dwi wedi dysgu wrth wneud mistakes fel yna. So yeah, ddim mynd trwy'r proses yna ar nos Wener ar ôl cwpl o glasses o gwyn eich nid o pan ti on the ball. Ond ie, dwi'n gwybod. Oedd yn gweud, cymuned oedd bron, mae hwnna'n dod, a mae'n gret hefyd, bron yr rhesymau gwahanol am cychwyn labeli, a fel bron, mae'n neis bod wedi datblygu o, fel o'ch chi'n dweud, menter gymunedol i fod yn wbeth, galw yna ar gyfer label. Yn union, ia, dyna di pwrpas y label, so swn i'n dweud, y peth pwysicau ni fel label ydi cefnogaeth a cefnogi'n gilydd, fath o beth, a mae'n job anodd pan ti'n cychwyn allan neu di wneud o'r blynyddoedd, ti'n bod tro'n trio dysgu sut i wneud o a sut i wneud y peth nesaf. Yn enwedig os ti'n fatha artist unigol, ti'n just spend dy hun, a ti'n gallu fod yn tyd trwy'r amser o flaen computer. Mae hwnna'n rili gallu effeithio ar dy iechyd meddwl, a falle, so dwi'n meddwl cefnogaeth a gael cymuned fatha label ydy'r peth pwysica i fi, dwi'n meddwl. Ia, fel bod chdi ddim yn teimlo bod chdi ar ben dy hun. A so ia, mae yna gymaint o artistiaid gwahanol ar ceg. So dwi'n dweud, mae yna fwy yn fatha singer-songwriter, gwerin, acoustic, pop. Ond da ni'n agored i bawb, really, just dyna pwy sydd wedi dod ato ni, fath o beth. Ia, so hyd yn oed os ti'n artist newydd sydd eich ddim cweit yn y pwynt lle ti eisiau ryddhau, da ni'n gwneud lot o gweithdai a da ni'n gweithio efo pobl ifanc a ysgolion a falle i helpu a datblygu, cos os da ni ddim yn helpu pobl ifanc a pobl sy'n cychwyn, beth i pwynt gael y label really, a gael y cymuned. A wedyn ti'n gobeithio wedyn fydd y pobl yna yn dod a ymuno ar label a wedyn cymryd mwy o rôl yn y label hefyd, so bod pobl eraill yn gallu camu nôl a bod yn gallu symud ymlaen fel mae pob artistiaid yn symud ymlaen yn ei yrfa, fath o beth. So, dyna sy'n ni'n dweud sy'n bwysig i ni, anyway. Os o beth, di'r un peth i chdi Gwenan o ran y syniad naw gefnogi chilydd? Yn dim pendant, dwi'n meddwl,
Da ni'n gweithio fo gymaint o wahanol artistau wedi bod ar hyd y blynyddoedd. Dwi'n meddwl na'r, be da ni'n drio wneud ydy gweithio allan y cytundeb sy'n gweithio orau i ni ac i'r artist, achos yn aml iawn fydden ni'n cael artist sydd wedi recordio ei hun adra, a mae hynny'n gret, so dwi'n rhaid i neb ddod i sain i recordio, wrth gwrs mae pethau di newid yn dydy. Ac a dangos parch, mae'n debyg o'r ddwy ochr bod y cytundeb yn deg i'r artist, ond bod ni hefyd yn hapus felly. Ar y llaw arall wedyn, mae'r rhywedd hyn sy'n rhywun ddod i stiwdio sain i recordio, a mae'r stiwdio ei hun erbyn hyn. Mae Aled, Cwbais Ros Bwswnog, ac Ifan, ac Osian, Candelas yn rhedeg y stiwdio ei hun yn ni, fel lleoliad, lle gallu rhywun ei heirio fe allan, neu dod yna i recordio ac wedyn rhyddhau rhywbeth ar sain. Felly mae hynny yn rhywbeth newydd di bod i ni yn y 2 flynedd dwytha. Ond cynllunio hefyd yn bwysig, dwi'n meddwl, os ydych chi'n rhyddhau rhywbeth, meddwl ymlaen llaw sydd yn union ydych chi'n mynd i wneud o yn ytrach na jyst i ryddhau o'n sydyn rhyw gama o ran hyrwyddog yn y blaen. Mae'n debyg bod rhywun yn gofro meddwl ymlaen dipyn o fisoedd, felly os nad blwyddyn, felly mwyn gallu manteisio'n llawn ar be mae rhywun yn ryddhau, a bod hynny o fantais i ni fel label ac i'r artist. Felly. Mae hwnna'n ddorol, y syniad, i lot o bobl mae clywed am lot o, ac y contract mag fatha y record deals penodol, mae ti'n clywed lot amdano fo yn y byd pan mae superstars yn sy'n y record deals sy'n scale anhygol o fawr. Ond be ydi hwnna ar lefel eitha bach, be ydi contract yna, be ydi'r ochr bron busnes yna o'r gerddoriaeth? Wel, mi gyd i wneud efo cytundeb yn dydi o ran gwerthiant y gerddoriaeth. Mae gennym ni amball beth yn dal i ddod allan ar CD, mae yna bobl yn dal i brynu nhw. Mae di bynnu llwyr ar yr artist ydi, wrth gwrs. Ond da ni di ryddhau un teitl yn arbennig yn ddiweddar sydd wedi mynd yn y siopa sydd yn eitha rhyfeddol am hynny, achos di pobl wedi gallu bod yn perfformio chwaith. Ond y cytundeb yna o ran y gwerthiant, penedion werthiant CD yn werthiant o lawrlwytho neu o ffrydio, be di'r ganran sy'n deg i'r artist mewn ffordd. A mae bob cytundeb yn hollol wahanol, mae'n dibynnu'n llwyr faint o inputs ariannol mae'r artist wedi wneud, hynny di, os di wedi recordio fe gyd adre ei hun, yndi wrth gwrs, felly mae'r artist wedi fod i dderbyn mwy o freindal yn ôl, yn dydy. Os da ni'n buddsoddi wedyn yn recordio'r artist, bod o'n cael dod i fewn i sain am wsnos i recordio, yna da ni'n teimlo bod ni'n hawlio chydig bach mwy. Ond wrth gwrs, ar wahân wedyn i hynny, mae'r holl fusnes mae'r breindaliadau perfformio ac yn y blaen, PRS, MCPS, EOS. Mae hwnnw'n faes hollol wahanol eto, yn dydy, ond mae'n cytundeb ni efo hynny yn eitha standard mewn ffordd. A mae'n bwysig, dydy, bod unrhyw gerddoriaeth mae rhywun yn rhyddhau, neu hyd yn oed os di rhywun yn gwneud rhyw gan sesiwn i radio neu beth bynnag, bod o'n cael ei gofrestru, achos mae'n arian yn dod yn ôl, a mae wastad yn braf fel cerddor i gael arian, dydy. Mae hwnna'n ddorol yr holl syniad allan bod hi'n anoddach cael i dalu fel cerddorion, nid yn unig sôn allan diwydiannau arall yng Nghymru llenyddiaeth, ond hefyd mae bron yn mainstream news ar hyn o bryd bod na bron ddim arian yn cael ei roi i gerddoriaeth o ran yr rhifo, diolch hyn o'n ceiniogau, mae llefydd Spotify'n dalu yn llai na ceiniogau. Ydy hwnna yn wbath, yn amlwg, mae'n siŵr sa'ch chi'n licio gweld y newid, ond be ydy, os ych chi efo rhyw ffon hyd yn gwneud newidiadau wan, be fysa hwnna o safbwynt bron, yr labeli bron, be fysa y wishlist ar gyfer beth sa'ch chi'n gweld i newid yn yr diwydiant gerddoriaeth? Wow, oh my gosh. Fes bod pobl yn cael eu talu'n deg, really, dwi'n gwybod sut mae'n neud hynna, ond mae'n job yn de. Hynna dwi'n dweud, really, bod pobl yn cael eu talu'n deg, bod pobl yn talu am music hefyd, parchu'r artist drwy prynu ei stwff. Un peth sy'n gallu digwydd yn aml ydy pobl yn defnyddio cerddoriaeth. Dwi'n gwybod da ni'n cael ebys drwy'r amser yn dweud, yn aml iawn ar ôl i bobl ddefnyddio nhw, dwi wedi iwsio dy drac di neu na chacio chi ar ryw fideo ar y we. Wedyn, jyst byddwch yn ofalus os di bobl yn gwneud hynny, achos mae'n iawn i bobl dalu am ddefnyddio'r gerddoriaeth yn dydy, ond dwi'n gwybod os na anwybodaeth ydi o, neu di bobl yn allan ni ddeud allan anwybodaeth ydi o, ond mae'n digwydd i reit aml, dydy gwir. Ella bod pobl ddim yn sylweddoli, ond mae pobl wedi cymryd
Dwi'n gwybod fatha bod cerddoriaeth jyst yn rhywbeth sy'n bod lle bod yn iawn iddyn nhw wneud rhywbeth efo fo, ond wrth gwrs mae'n berchen i rywun yn dydy, bod bynnag sydd wedi gyhoeddi fo, i gyfansoddi fo, i berfformio fo. Felly, ia, swn i jyst yn bod yn wyliadwrus o hynny, os da chi wedi recordio unrhyw beth erioed. Ia, peidiwch â cymryd, da ni wedi defnyddio dy gerddoriaeth di a dos am pres i dalu. Wel, mae'n rhyw fath efo rhyw raglen dyledu yn aml iawn, neu ffilm neu rhywbeth. Maen nhw'n dweud, dos am budget cerddoriaeth. Ond eto maen nhw'n gorfod talu'r bobl sy'n ffilmio, talu'r dyn camera, talu'r dyn sain. Wedyn cerddoriaeth yn aml iawn ydy'r peth ola ar y rhestr. Nathon ni gael cwmni sy'n gwneud ceir fatha masif eisiau defnyddio un o traciau ceg. A dyn nhw dweud bod gen nhw ddim arian i ddweud. Dwi'n sôn am, dwi'n mynd i pa un oedd o, ond oedd o'n fatha one of the big ones, like, un sa pawb yn gwybod amdan. A ddim arian i dalu i gael defnyddio can gen rhywun oedd yn, unsigned artist. Mae'n ridiculous. Dim even fatha, just dweud, nawn ni ddeud ar sort of, tydalen ni bod yr can gan y person yma, so wneud hynna helpu yrfa nhw. Na, mae arian yn mynd i helpu dy yrfa. So nhw'n gallu cynnig dda corsa bach i chi? Exactly. 1.2 bach. Na nhw ddeud hynna gan, da ni wedi cael sawl gwaith yn dweud, fedrwn ni'n cynnig yn byd, fedrwn ni rai hanner campins lle. Wrth gwrs, maen nhw'n di drio hynny, os da rhywun yn dweud, diolch yn fawr, yna fo, maen nhw'n teimlo'n hapus, ond os da chi'n mynd yn ôl a bargeinio fe nhw, alla hanner campins fod yn chydig o filoedd y byn diwedd, galla. Ie, na, mae hynna yn ei, definitely, dwi wedi cael yr un peth atha pobl yn gofyn, gen i eisiau tiwn chdi, gyd i 50 quid. Serious. O wedyn, ond mae yna pobl behind the scenes yn cwffio yn erbyn hynna yng Nghymru, a mae'r labels wedi kind of bandio at gilydd i kind of trio setio rhyw fath o standards yn deg. Ond hefyd, in terms o ffordd mae pobl, y public, just yn gweld music wan, Spotify, ti'n mynd talu am tunes i mwy. Dwi'n cofio pan nes i ddechrau off, pan ni'n ifanc, oedd chdi'n mynd i Woolworths prynu CD, a fel oedd hi, ond di'r byd ddim yn gweithio fel ei mwy, so dwi'n mynd even meddwl amdano fo, fel na wan, chys it's gone, as far as I'm concerned. Ella ni ddrwy'n solfio fo, ond dwi'n gwybod sut. So, y ffordd dwi'n kind of approachio fo ydy, efo situation fi anyway, fel label, di'r pres ddim yn dod gan y tunes, ond be wedi wneud ydy, a mae'n a lot o labels, especially yn y byd electronic yn y hyn, mae label yn brand, so os ti'n rhaid tunes allan am pobl licio fo, gyda chdi pobl sy'n dilyn chdi ar social media neu whatever, mae'n y ffyrdd eraill i wneud pres o ffynna. So dwi'n rhoi gigs ar bob wsos, yn defnyddio y brand High Grade Grooves hefyd, which ydy enw y label. A hefyd, dwi'n wneud lot o kind of projects yn grant funded, a mae yna lot o funding ar gael yn Cymru os gyda di feddwl am syniad cool. So, y ffordd dwi'n approachio fo di kind of just it is what it is, a just wneud peth eraill, a sy'n ni di bod wrth y modd yn rhedeg label back in the day pan oedd y cash yn dod i fewn, beth yna'n cool, ond chos dwi roed i bod yna, dwi'n gwybod sut oedd y fel, so dwi'n gwybod, fel y mai wan, I guess, a sy'n byd fydda i wneud yn dan y peth, so... Some arian yn dod i fewn i'r label, really. Da ni'n cymryd fatha 20% off be bynnag sy'n gwerthu. A mae hwnna really just yn cadw'r gwefan yn mynd. That's it, really. So ddim arian yna gyda ni i roi mewn i artistiaid, i datblygiad a falle. Ond ia, grantiau a falle mae yna dipyn yna. A just peidiwch o fod yn ofyn mynd amdano nhw, cos weithiau mae yna rai yn neud hawdd i gael hefyd. Rai yn yno. Mae hwnna'n ddorol, bod y strygl yna i fatha idio gwerthu cerddoriaeth ac arian o cerddoriaeth manual, da ni bron yn y golden age o funding bron, oherwydd mae mor hawdd ffindio y funding ac am bod hi'n bosib ceisio dros y we. Os yna rhywun, os di rhywun yn gwrando ar hwn ar y we ac yn clywed fatha, mae'r rhian yn creu cerddoriaeth, ond mae'n lot o funding ar gael, be fysa... os di rhywun eisiau cychwyn label allan yna, be da'r pointers sa chi'n dweud iddyn nhw? Dwi'n meddwl na chi'ch dau di roi gorau o fyny, gan bod chi di cychwyn. Pointers di cychwyn label, gon, gyd i... Dwi'n meddwl, ffordd nes i, dwi'n meddwl am pointers, yna ffordd nes i wneud o, just wingio fo, a wedyn... Achos otherwise, o'n i am blynyddoedd just yn dwi am ddisgwyl, mae'n berffaith, dwi'n digon da eto, a o'na just ddim byd yn digwydd, o'n i just yn neud tunes yn bedroom fi, a o'n i modd yn amazing, that's it. So dwi'n meddwl, y peth ydi, just get the ball rolling, rhwch beth allan yna, a neud i ddysgu along the way,
So, achos dwi'n meddwl mae bod yn perfectionist wedi dal fi nôl mor gymaint dros y blynyddoedd. So ni probably yn fama wwan pan eitha 10 blwyddyn yn ôl, os ni heb di bod yn gymaint perfectionist o. Dwi wedi lasio loads amser yn neud hynna, so os ni definitely trio avoidio hynna. Obviously, ti'n misio rhaid stwff atha really rubbish allan, ond mae pob yn gorfod dechrau rola, a even os wyt ti'n rhaid rhywbeth rubbish allan, mae ni di ddysgu yno fo, a ni di well, go well. So, yeah, just go for it. Os ni ddweud. Ie, cytuno. Ie, just os ti'n rhyddhau stwff dy hun, neu os ti eisiau rhyddhau fatha band, dy met di'n rhywbeth, bod gen ti rhywun i rhyddhau, a just cychwyn efo un act, a just, ie, cer amdano fo. Creu logo. Ti'n gwybod, mae lot o bobl gallu gwneud hynna ei hunan, neu defnyddio sort of students, neu pwy bynnag, just dyna nathon ni efo CEG, nathon ni gael rhywun yn hyfforddi i gwneud label, gwneud logo ni, a dyna nathon ni gychwyn wneud. A just, ti'n mynd i'n gael website, just, ti'n bod chdi ar y socials i gyd, just sôn beth ti'n neud, just creu pethau byddwch yn greadigol, byddwch yn wahanol. Ie, just trio meddwl definitely am ffordd gwahanol yn neud o, cos mae jyst yn newid bob dydd, a mae'n anodd cadw fyny efo bob dim, a si bod trwy'n clywed am label yn neud rhywbeth really cool, a ti'n meddwl, oh my gosh, pan eisiau meddwl am hynna, a wedyn, erbyn nhw'n neud hynna, mae'n awbath i fod yn gwell, so, ie, just gael hwyl neud o da, just byddwch yn greadigol, a ie, take it from there. Mae'r fatha, sort of nuts and bolts yna fe gyd, os ti'n stryglo, mae yna bobl i cysylltu efo fatha, mae John o PRS, fel John Brill, os ydych chi'n rhan o PRS, ffonio fo fyny, neith o helpu chi, PPL, just bod chi'n gwybod amdan peth yna i gyd, PPL, PRS, MCPS, a falle. A wedyn, ie, ymuno efo rhywun fatha pys, neith nhw helpu chi a wneud yr stwff anodd, a wedyn gewch chi just mwynhau fod yn label a bod yn greadigol. A mae PPL yn un pwysig yn dydi, achos allai bod o'n teddi gael ei anghofio, mae rhywun yn sôn lot am PRS, ond os da chi wedi chwarae, hyd yn oed, os nad da chi wedi'r prif artist, da chi chwarae drums neu gitar neu beth bynnag ar gan rhywun arall, yna fedrwch chi'n muno fo PPL. Dwi'n siŵr faint mae'n gostio ben hyn, mae'n newid y hyd. Dwi'n yn ddrud na. Na di, dio ddim, ond mae werth o'n y diwedd, achos fedrwch chi nodi bod chi wedi perfformio ar hwn a hwn a hwn, ac maen nhw'n talu allan unwaith y flwyddyn ar draciau sy'n cael ei chwarae, ac os da chi'n un o'r perfformwyr yna, mae yna bres i fod i ddod i chi, bob dim yn help. Mae hwnna'n briliant, dwi'n meddwl, ac fatha clywed amdano pethau gwahanol na, pan da chi'n eistedd ac eisiau clywed, gwrando ar music, da chi byth yn meddwl am y pethau yma. So mae clywed amdano bron fatha nuts and bolts o sut mae pobl yn creu bywoliaeth, neu hyn o jyst yn rhyddhau cerddoriaeth mor ddiddorol. Ac mae beacons i gyd fel sefydliad amdan ceisio rhoi y tools yna ar gyfer yr genhedlaeth nesaf o pobl fydd yn creu cerddoriaeth a fydd yn gweithio o fewn y diwydiant cerddoriaeth Cymraeg. Nathon ni sôn bach amdan fatha, os ydych chi'n cael newid unrhyw beth yn y diwydiant, ond be fatha bron, realistically, da chi gweld o fewn fatha y 10 mlynedd nesaf o ran, os ydych chi'n cael fatha to-do list i pobl sydd eisiau gweithio fewn y diwydiant, be di fatha y camau nesaf da chi'n gweld i chi ac i bobl sydd eisiau dod mewn y diwydiant? Swn i'n dweud mwy o bethau fel hwn, achos dwi'n cofio pan o'n i'n cychwyn gweithio'n sain 20 mlynedd yn ôl, ond o bob math o bethau'n cael eu cynnal, gyn y Llywodraeth, gyn Cyngor Celfyddydau, gyn PRS, ac o'n i'n gallu mynd ar gyrsia, achos o'n i'n gwybod dim byd am gofrestru cerddoriaeth a PRS ac yn y blaen, oedd i gyd fath rhyw minefield i fi, mae rhaid fi ddweud. Ond dwi'n gwybod wrth fynd ar gyrsia fel la, mae rhywun yn dechrau dod i ddallt, a mae rhaid i rhywun ddysgu'n beth rwsyd. O'n i'n teimlo bod rhywbeth fel yna yn gyfle gwych, a mae rhywbeth fel hyn, rhyw fath, jyst cyfle i siarad am beth sy'n mynd ymlaen, gweld pa gyfleoedd sydd yna, achos o'n i'n gwybod bod fi eisiau gweithio yn y diwydiant cerddoriaeth, a dwi'n perfformio hefyd, ond mae gallu gweithio efo label fel hyn yn rhywbeth ofnadwy braf, dwi'n meddwl, a mae yna gymaint o gyfleoedd gwahanol pan ydych chi'n meddwl o ran yr ochr hyrwyddo marchnata, dylunio hyd yn oed, di wastad yn chwilio am bobl i wneud fideos o bolli ni yn sain, mae hwnna'n rhywbeth dydi sydd wedi tyfu gymaint. Heb sôn am yr ochr peiriannu a cynhyrchu ac yn y blaen. Mae yna lot o wahanol gyfleoedd, mae bob dim yn bwydo fewn i ryddhau cerddoriaeth yndi, ond mae rhywbeth fel hwn, cyfle i bobl ddod at ei gilydd, ac i wrando ella ar sgyrsia ac i drafod efo'i gilydd yn beth gwych, dwi'n meddwl. So ni jyst deud i rwy'n hefyd, os mae'n rwy'n yn sefyllfa fel artist sydd jyst yn neud tunes a methu gael nhw diseinio, neu maen nhw jyst yn rhaid nhw ar SoundCloud, may as well chi jyst dechrau label.
achos mae gennych chi wedyn access i gael ar Spotify, iTunes, bob dim fel yna. A geir di wneud, mae'n gallu cymryd lot o waith, ond os ti just eisiau gael mewn iddo fo, diolch yn actually hynna faint. So, especially os mae artistiaid yn y sefyllfa yna, a eich maen nhw'n nabod ffrindiau nhw sy'n hefyd yn gwneud tunes, all of a sudden, gallu di gael platform i rhyddhau tunes dy hun, a wedyn tunes mates chdi, a wedyn, all of a sudden, mae yna pobl yn dechrau e-mail chdi gofyn, ni di randi hwn i'r ddech. So, eich diolch yn even rhywbeth, mae rhywun di meddwl am, atho fi nes i'n setio off i ddechrau record label, nath o just kind of digwydd achos o rhesymau yna, a mae o di just neud bywyd lot haws i fi fel artist. A mae'n cool neud o. So, yes, ni definitely yn awgrymu. Os da chi yn y sefyllfa yna, just kind of get the ball rolling a meddwl i'ch amdano fo. Achos mae'n edrych o well na just neud beth ar SoundCloud, ti'n fel. Yeah, so go for it. Brilliant, but yeah. Ie, so yn y 10 mlynedd nesaf, beth sy'n licio gweld mwy na dim, really, ydy bod yr pobl yna sy'n teimlo bod nhw ddim yn gallu mynd i mewn i'r diwydiant, sort of bod na mwy o help i bobl. Os dwi'n meddwl am 10 mlynedd yn ôl i Wwan, oedd na ddim llawer o ferched yn y diwydiant, cefn llwyfanc kind of thing. A Wwan, mae'n lot gwell, a dwi'n licio sy'n gweld hynna yn gwella mwy. Bod na ddim sôn mewn 10 mlynedd amdan fatha, lle mae'r merched yn music, lle mae hyn, lle mae'r llall, jyst bod pawb yn rhan o fo, a bod pawb yn teimlo bod nhw'n gallu bod yn rhan o fo, a bod y cymorth yna i bawb. Cos mae pawb yn lyfio music, mae o'n fraint gael fod yn rhan o'r diwydiant, a dwi'n meddwl unrhyw berson sy'n isio wneud hynna, dylsa bod yna le iddyn nhw mewn rhyw ffordd, os ydy o'n perfformio rhedeg y label, unrhyw beth, a just bod pobl yn teimlo bod gynnu nhw'r hyder a'r cefnogaeth i wneud hynna. So, dyna dwi'n gobeithio. Mae hwnna'n sy'n briliant, dwi'n meddwl, a bod fatha, pethau sydd allan yna erbyn hyn, fatha, pethau bod o mor hawdd i'r rhai pethau ar y we ac recordio pethau, mae hynna'n golygu bod unrhyw un gobeithio sydd angen fatha cychwyn, ni eisiau cychwyn fatha yn gallu, a weithiau fatha yr unig beth maen nhw angen i fatha cychwyn label neu beth ydy fatha i rhywun ddeithio nhw bod nhw'n gallu. Oherwydd weithiau, erbyn hyn, mae bob dim allan yna. Just rhywun i benderfynu hynna bod nhw'n dweud, dwi'n mynd i gymryd y cam yna. A dwi'n meddwl, ydy dyna pam, ddech chi'n dweud mae cam mwy o bethau fel yma gobeithio yn gyfla hefyd i, nid yn unig dysgu hynna, ond dwi'n meddwl, beth gwych am cael pobl yn y gynulleidfa hefyd ydy bod pobl yn cyfarfod pobl arall sy'n ymddiddori, a dwi'n meddwl, y beth sydd wedi bod yn sgrichiad trwy'r holl barl fe gyd ydy, mae'n gyd am pwy ti'n abod, a mae gyd am y gymuned ti'n adladu, a mae gyd am, jyst dod at ei gilydd efo pobl sy'n licio music ac gallu ryddhau hwnna, a bod mor lwcus i gobeithio creu rhyw fath o swyddi, neu jyst gallu cael pobl i glwad y gerddoriaeth yna. Jyst cael hyder yn beth da ni'n gallu gwneud mewn ffordd yn hynna. Dwi'n meddwl bod o'n wych os di pobl yn sefydlu labeli, achos mae gen bobl, weithio mae gen bobl, os oes gennych chi'r amser i wneud o, a gennych chi'r ymroddiad, a ydych chi'n gwybod yn union beth ydych chi eisiau wneud, wel, pam lai yn dem, yn beth gwych. Ar y llaw arall, hollol pegwn arall, os oes unrhyw un eisiau gyrru cerddoriaeth i sain, gych chi'n wneud. Cos da ni wastad yn chwilio am artistiaid newydd, a da ni'n falch o'r balans yna sydd gennym ni'n sain rhwng y gorffennol a'r presennol, ac croeso chi wneud, achos mae hynny wedi bod yn arferiad yn hyd yr amser yn dydi, jyst gyrru cerddoriaeth, a dal i gydweithio gobeithio fel labeli hefyd yn da, achos o'n i'n meddwl bod o'n wych be oedd Endaf wedi wneud efo traciau Endaf Emlyn, traciau gafodd i'r rhyddhau dechrau 70au, a wedyn artist newydd a label newydd, jyst yn gwneud rhywbeth hollol wahanol efo nhw, ac jyst cydweithio da heto. Oedd y titling yn reit complicated na, dwi'n meddwl, Endaf Emlyn, Endaf Remix. Double Endaf. Na, di Endaf Emlyn ddim yn neud remixes, ond oedd o ti fod efo remix Endaf. Mae'r sgwrs yn gret, a dwi'n gwybod dwi wedi dysgu gymaint, a dwi'n gobeithio bod chi i gyd, a pawb sydd yn gwylio ar-lein. Dwi'n siŵr, os cyn i ni orffan, os unrhyw gwestiynau di dod dros y livestream, nes unrhyw un yn fama efo unrhyw cwestiynau maen nhw efo i gymryd y cyfle yma, dwi'n gwybod yna cwbl o artistiaid yn y stafell, neu pobl sy'n eisiau gwybod amdan unrhyw peth o sefyllfa labelu recordia. Peidiwch bod yn ofn gofyn.
Ti wedi dychryn wedyn. Un! Woo! Da ni fo mic, nawn ni ddisgwyl. Da ni wedi cael rhywun, might as well iwsio'r mic. Da ni wedi paratoi. No pressure. Helo. Fel rhywun sydd yn neud celf o ran ffilmio a ballu ac eisiau mynd mwy tuag at wneud music videos, pwy fysa fi'n cysylltu? Ych chi fel record label neu'r artist ei hun? Naill na'r llall, mae'n debyg yn da. Chos mae'r unwaith ydych chi wedi gwneud fideo, ydych chi'n cael cydnabyddiaeth gen artist, mae pobl yn licio fo. Mae hwnna'n siŵr, mae un peth yn arwain as y llall, dyna bedio yn y byd cerddoriaeth. Mae'r fath o pan ydych chi'n gwneud gig yn rhywle, mae rhywun yn clywed chi, ydych chi'n cael gwahoddiad i wneud gig arall. Felly, jyst y cam cyntaf yna, dwi'n meddwl, allwch chi wastad gysylltu efo label yn gallwch, neu os ydych chi'n nabod rhyw berfformwyr, ella cynnig, ella chewch chi'n byd amdano fo, ella cynnig gwneud y fideo cyntaf yna, a mae fatha rhyw belan eira mewn ffordd wedyn, dydy. Cymryd y cam cyntaf neu wneud. Ac felly, os oes gen ti syniadau creadigol yn dy ben, sa ti'n licio gweld, gweld sydd wedi cydweithio efo artist, rwy'n sy'n sort of rhannu'r un fatha creative mindset eich di, alla trio arbrofi ar rhywbeth. Fatha fel artist, dwi wrth y modd yn gwneud pethau fel yna. Arbrofi a gweithio efo pobl newydd, so paid efo'r nofn just cysylltu efo pobl. Geithio nhw ond just dweud na, neu ignore i chdi. So nhw hefyd yn siŵr yn jump at the chance, o'n i'n dweud. Dwi'n meddwl hynna di un o'r skills gorau ti'n gallu gael fel rhywun sy'n rhedeg label neu artist neu whatever, ydy just bod chdi'n gallu blagio pobl, a ddim bod yn shei i just gyrru negas. Just paid yn y dos yn the spammy, ond ti'n fel, os gallu di kind of fatha just engageio efo pobl a dechrau conversation nhw, eich nid yna just popio fyny naturiol. So, especially os ti'n gwneud o blaen gyda examples ydyn nhw, o ti heb, fel ych chi'n dweud, eich meddwl am wneud un i rwy'n ti'n abod am ddim i ddechrau, i gael kind of rhywbeth i ddangos gyntaf. Ond just get on the blag. Mae artist bob tro eisiau fideos, especially os ti'n hapus i weithio fatha, ti'n gwybod ddod i ryw fath o agreement amdan arian a falle, ti'n gwybod, os mae'n, Mae artist bob tro eisiau content i roi allan yna, so Diolch. Unrhyw arall. Reit wrth ymyl, handi. Is it okay if I ask this in English? I don't really want to make a fool of myself. So I've sort of been working on a label to release my friend's music physically. But I was wondering, do you think there's really still a market for it? Because I specialize in tapes and I make sort of handmade ones with sort of unique art for each individual release. And I was thinking, do you really still think there's a market to it? You can answer in Welsh, by the way. Yes, absolutely. I would love to sort of buy a handmade tape with original art on it. I think people really want that kind of stuff. I think people are getting a little bit tired of the sort of just everything being quite generic and everything's digital, having something that you can touch and, put on your shelf or in a frame or something that you can really feel. I think that's important. So I wouldn't stop doing that in a way. Thanks. Yeah, everyone's buying like vinyl records again now and stuff, aren't they? So, it has kind of gone back to that. So yeah, go for it. Definitely. Thanks. So you can charge more as well for that kind of thing. Yeah. As well, you can charge more for it. People will pay for something that's completely It's really expensive buying tapes. Yeah. Yeah. So cwestiwn arall cyn i ni. Da cwestiwn briliant. Diolch i'r trin eich unwaith eto. Am sgwrs briliant. Fel dweud, dwi wedi dysgu gymaint a mae wedi bod yn gret geist yma yn trafod â chwi. Da ni wedi gymryd toriad bach wan a fydden ni'n nôl efo sgwrs rhwng Tegwen yn siarad efo Ifan Davies o yn amlwg Radio Cymru a Tsunami a dwi'n methu disgwyl i glywed sgwrs yna. Felly da ni'n mynd toriad bach a gobeithio nhw'n i weld chi nôl mewn 9 munud. Diolch.
Ie, wel, dwi'n methu credu bod ni wedi cyrraedd y sgwrs ola yn barod. Dwi wedi bod wrth fy modd yn clywed be mae pawb wedi cael i ddeud dros y digwyddiad yma prynhawn yma. Dwi eisiau just diolch eto i Pontio am gael ni yma, a diolch i pawb sydd wedi dod i wylio ac wrth gwrs y pobl sydd wedi bod yn cyfrannu ar y llwyfan. Ie, felly i gloi, dwi efo fraint o cael bach o chat efo Ifan Davies sy'n ymuno efo fi nawr. Aia, ti'n iawn? Da iawn, diolch yn fawr. Ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, diolch. Sut ti ddim mwynhau'r digwyddiad hyd yn hyn? Ti'n gwybod be, nefyd y holl onest, dwi'n wedi bod yma'n hir iawn, ond nes i weld, nes i ddal hanner ola y sgwrs labeli. A na, difyr iawn clywed be gen pawb i ddeud. O'n i'n deud wrth ffrindiau fan'an, i fandiau ac i artistiaid, dwi'n meddwl sy'n cychwyn allan, mae'n gallu bod y ddiwydiant eitha scary. Ti'n meddwl o'n sgwennu dy gan gyntaf amdan yr byd sydd o gwmpas ffordd busnes tu ôl i'r peth. A dwi hefyd yn meddwl bod bandiau a bobl ifanc gallu mynd i boeni felly gormod am hyn hefyd, yn hytrach a just cael ymlaen efo beth ti'n neud. Yn aml iawn mae pethau'n gallu disgu mewn i'w lle. Ond os wyt ti'n dysgu ac yn gwybod yr ochr arall hefyd, yn amlwg mae o'n help. Ond ie, mae yna ffyrdd gwahanol o wneud bethau. Mae bob artist yn dieddol o ffeindio fatha path bach i hun. Yn sicr. Ie, wel, ti yn amlwg wedi bod yn y diwydiant am eitha hir nawr ers eitha dipyn. A ella ti mwyaf adnabyddus heblaw yn amlwg tsunami am fatha cyflwyno ar y radio, so Radio Cymru, a wedyn yn fwy ddiweddar ar Radio 1 hefyd. So llongyfeiriadau am hynna, cos mae hynna'n clas. So fedri di deitha fi chydig mwy am ella sut nes di cychwyn ar y daith i fod yn rhyw fath o gyflwynydd yn y byd radio, basically? Ie, dim problem. Mae radio yn rhywbeth dwi wedi bod fy diddordeb a jyst i tyfu fyny'n gwrando ar. A ath o ddigwydd yn eitha naturiol i fi'n lwcus iawn. Dwi'n meddwl, es i i'r coleg yn Bangor a tra'n yn y coleg yn Bangor oedd y tsunami yn brysur iawn yn ei gigs. A wedi gysi gynnig i gyflwyno rhaglen quiz pop bob nos Wener a Radio Cymru efo'r diweddar yma i ddod. Felly ie, nes i ddechrau wneud hwnna ac yn lwcus iawn dechrau cyflwyno fan'na am ryw 4-5 mlynedd bob nos Wener efo Magi. Ac o fan'na dechrau gweithio i Radio Cymru wedyn a cael swydd efo Radio Cymru ar ôl graddio'r coleg ac yn fwy diweddar swydd fel cynhyrchydd a cyflwynydd hefyd bob yn un efo Radio Cymru. Be oedd y swydd cychwynnol ges ti efo Radio Cymru? Fel ymchwilydd oedd o'i ddechrau ac o'n i'n cyflwyno bob hyn hefyd, so oedd y bach o'r ddau. A wedyn fel ti'n neud pan ti'n gweithio yn rhywle, ti'n dechrau gweithio dy hun i fyny, ges i ddechrau cael mwy cyfleoedd i cyflwyno, o'n i'n cael cyflwyno mewn llefydd gwahanol ar yr amserlen, a wedyn ges i gynnig i wneud chydig o shifts yn cynhyrchu rhaglenni, a wedyn, jyst gweithio dy hun fyny'n slo bach. A yn amlwg, ti'n sôn am gweithio dy hun fyny, ti wedyn swn i'n deud ella cyrraedd y peak o byd radio. Dwi'n siŵr oedd cael y cyfle i cadw set Sianel Eri yn gynnes dros y dolyg yn profiad ofnadwy o werthfawr i chdi. O'n i jyst eisiau holi be oedd y fatha proses ymgeisio a sut oedd y broses. Ie, ti'n gwybod be, oedd o'n amazing. Oedd o rhywbeth o'n i byth yn meddwl fyswn i'n cael y cyfle i wneud. Ond ie, mae'r Radio 1 wedi bod yn gwneud y peth yma yn Christmas Presenter Search bob blwyddyn y 7 blynyddoedd. Lle maen nhw'n gofyn i bobl sydd yn cyflwyno, neu sydd ddim yn cyflwyno, neu unrhyw un, bobl ifanc i yrru demos o'i hunan i mewn yn cyflwyno radio. So nes i roi demo tua 5 munud at ei gilydd o fi yn cyflwyno'n Gymraeg oedd lot ohono fo, jyst rhannau bach gwahanol o fi ar y radio. Nes i wneud rhai links ffug hefyd efo fi'n esgus bod fi'n cyflwyno Radio 1 ar gyfer y demo. A nes i roed chydig o interviews fi o Radio 1 Big Weekend y cyfweld Sigrid a Years and Years a pethau mewn hefyd. So na'n gymysgedd y stwff yn hwnna. A dyn nes i yrru fo i fewn. Ddim clywed y byd am y peth am rhyw 3 mis. A wedyn rhyw pnawn ges i alwad ffôn yn deud bod fi wedi cyrraedd y shortlist, rhyw withheld number, o'n i'n disgwyl y peth o gwbl. O'n i'n y studio yn gweithio stwff tsunami ar y pryd yn Penrhyndeudraeth a ges i'r alwad fan i fatha, oce, be di hyn? A wedyn dweud bod fi wedi cael yn shortlistio, a wedyn wsos wedyn ges i alwad ffôn yn deud bod fi wedi cael yn newis i gyflwyno'r Power Down playlist ar Radio 1 tair rhaglen rhwng dolyg ar y flwyddyn newydd.
Glas. A sut fath o brofiad oedd hynna? Oeddech chdi'n gorau mynd i Llundain oeddech? Ie, so fi eisiau Llundain, ond nes i actually recordio fo Fangor, lawr y lein, ond fi eisiau Llundain y studios bach i gael tynnu lluniau a stwff. Ond yn eitha rhyfedd, dwi wedi bod gweithio lot efo Sian Lerry ers 2 blynyddoedd. Nes i, pan o'n i'n gweithio rhaglen Hugh Stevens efo Radio Cymru, nes i ofyn i Sian ddod ymlaen i wneud eitem o'n i arfer wneud ar y rhaglen enw Bydd Blogs. So nath Sian ddechrau dod ymlaen ac o'n i'n gweithio lot efo Sian. So dwi wedi bod efo Sian ers cychwyn i gyrfa i math beth mewn byd radio. So o'n i'n eitha cyfarwydd. Nath Sian wneud yr Christmas Presenter Search ma ryw 2 mlynedd yn ôl. So o'n i'n eitha cyfarwydd efo'r broses o be oedd o'n i olygu. Ac oedd jyst cael neud o cyfroi Sian fyd yn briliant, chwarae teg. Oedd o'n really cool. Nath i yrru llun fi o hi a'r teulu'n gwrando ar y rhaglen rhwng y tân. So oedd o'n neis, chwarae teg. Fa representio'r Gogledd Cymru. Ie, ti'n gwybod be, mae'n rhyfedd ac efo stwff chilled i gyd hefyd. Mae'n cool, ond mae Sian, mae hi ar Radio 1 o hyd. Mae'n cyfro, oedd hi cyfroi Jack Saunders wrth ystwytha, oedd hi'n gwneud y Power Down playlist, mae'n gwneud y chillest show ar No Seal, mae'n gwneud bob math o stwff, mae Sian yn gwneud y clas, chwarae teg. Ie, wel, yn amlwg mae Sian wedi cael cymaint o gyfleoedd ar ôl dilyn y trywydd ti wedi dilyn fath beth. O ti wedi cael unrhyw cyfleoedd eraill o gwbl wedi codi o hynny? Ie, mae dal yn ddyddiau cynnar. Dwi'n meddwl bod pan nath Sian drio 2 flynedd yn ôl, dwi'n meddwl oedd Hugh Stevens, un ei wedi gadael Radio 1 neu ar fi'n gadael. So, gath Sian cyfle i fynd fel llais Cymraeg, achos dwi'n meddwl bod yna rhywbeth o'r BBC lle maen nhw'n gorau fel... Ond ie, ddim yn tynnu hynna ffordd y Sian math beth o gwbl, so Sian yn briliant hefyd, wrth gwrs. Ond oedd Sian mewn lle da ar y pryd fel llais newydd Cymraeg ac yn dda, ac oedd yn gyfle da iddi hi, a nath Radio 1 yn amlwg fach ar y cyfle i gael gweithio mwy efo Sian ar y pryd. Ond croeso bysedd, gwni weld falle ddawn ar rhywbeth eto. Fingers crossed da. A mae'n ddiddorol achos ti wedi sefydlu dy hun fel enw mawr yn y diwydiant cerddoriaeth, nid yn unig yng Nghymru, ond ar ôl bod ar Radio 1 hefyd, tu hwnt i Gymru hefyd. Ond o'n i jyst yn wondro pa mor bwysig ydy dy wreiddiau Cymreig di a fatha hybu cerddoriaeth Cymraeg i chdi. Pan o'n i'n gwrando i'r rhaglen ar Radio 1 yn amlwg oeddech chdi'n chwarae stwff gan Mared, stwff gan Cyflwyno. A ie, o'n i jyst yn wondro, wyt ti'n ffocysu mwy ar y cerddoriaeth a jyst y ffaith bod o yn Gymraeg fel bonus, neu wyt ti yn ymwybodol yn trio hybu stwff Cymraeg tu hwnt i Gymru? Chydig bach o'r ddau, dwi'n meddwl bod ti beth yn mynd i chwarae byd ar y radio jyst achos bod yn Gymraeg, mae'n gorau bod y dda, mae'n gorau cyrraedd rhyw fath o safon, a mae'n gorau bod y rhywbeth tu fewn i, ac oedd brief yr rhaglen y Power Down playlist oedd yn eitha specific, so mae Radio 1 efo'r brand mawr yma, oedd y chillest shows, ac oedd y Power Down playlist yn dod o dan y banner yna. So o'n i'n meddwl bod yr gan So Well Know yna yn briliant be bynnag, ac oedd o'n ffitio'r brief rhyw fath. Ac y gan Mared na fyd, oedd hwnna'n gan briliant, ni'n meddwl rhywbeth newydd gan Mared, o'n i'n meddwl so briliant chwarae hwnna am y tro cyntaf Radio 1 fyd. Felly, chydig bach o'r ddau, dwi'n meddwl, fel rhywun sydd wedi tyfu fyny yn sgwennu music Cymraeg ac yn chwarae mewn bandi a stwff hefyd, mae'n rhywbeth yn amlwg dwi'n angerddol drost cerddoriaeth Cymraeg. Dwi'n gwrando ar gymaint cerddoriaeth Cymraeg ydw'r gerddoriaeth i unrhyw iaith arall. So, mae jyst yn... Dwi'n mynd allan o'n ffordd i wneud ond, mae rhywbeth swn i'n gwneud be bynnag achos dyna dwi'n mwynhau. A ddech chi'n sôn am fatha safon yn yr diwydiant cerddoriaeth yng Nghymru hefyd. Yn amlwg, nathon ni ddau cael y siawns i beirniadu albwm Cymraeg y flwyddyn efo'n gilydd llynedd. A o'n i jyst yn wyndro be yn union oeddech chdi yn defnyddio fel fatha guideline o feddwl hwn ydy fatha albwm da i fi, hwn dwi'n edrych amdano fo mewn albwm? Cwestiwn dda, mae'n swnio wirion, ond jyst defnyddio diglustia di, a jyst mateb, peid i gorfeddwl y beth, a beth ti'n mwynhau. Dwi hyd yn trio rhoi cyfle ddwywaith i unrhyw beth yna music, achos dwi wedi dysgu, mae'n jyst clywed rhywbeth am y tro cyntaf, mae'n amhosib cymryd bob dim i fewn. Yn amlwg, ti'n mynd i gael dy argraffiadau cyntaf di'n eitha cyfle mewn rhan, wyt ti'n mwynhau o, ydy ti eisiau gwrando ar efo eto, ond hyd yn oed os dwi ddim yn mwynhau rhywbeth am y tro cyntaf, dwi wastad yn trio roed yr ail gyfle i rhywbeth. A weithiau, dwi mond yn licio can ar ôl clywed ar 4 neu'r 5 neu'r 6 gwaith math o beth. Felly albwm Cymraeg flwyddyn yna, er enghraifft,
Oedd rhai o'r albums oedd yr rhestr fer, ond neb wrando ar nhw gymaint hynna, felly nes i drio rhoi mwy o amser iddyn nhw, fel rhoi Mared ac Arwyn, oedd pawb yn abod y tiws o stwff off nhw'n barod oedd. Ond oedd yn brofiad da, doedd? A nath albums Mared ac Arwyn Elis, dim ond yn wyth y ddau yn sefyll allan i'r panel, de. A gath i'n agos, ond yn heiddiannol Mared. Ie, a yn mynd ymlaen o hynna felly, be ydy dyfarn di o ran fatha cael gwobrau fatha album Cymraeg y flwyddyn, achos dwi'n meddwl mae yna dau ffordd o edrych arno fo, really, cos mae yna un ffordd o fatha mae o'n hybu safon o fewn cerddoriaeth Cymraeg, ond hefyd mae o'n gallu cael ei edrych fatha bach o roi cerddorion yn erbyn ei gilydd a mewn sy'n cerddoriaeth sy'n yn bach mwy fatha lleafrifol, wyt ti eisiau rhoi pobl yn erbyn ei gilydd? Be di dyfarn di ar hynna? Ie, dwi'n meddwl bod pobl yn meddwl gormod am y peth yn rhoi mae'n asd yn Gymru bod yn Gymru yn poeni gormod am y gystadleuaeth a pethau. Dwi'n meddwl bod gobra beth mae'n bwysig ar ôl album Cymraeg flwyddyn ti'n deffro bore wedyn a mae'r tweets bob man, mae'r Guardian di tweetio amdano fo. Mae'n dod y sylw cenedlaethol i'r peth. Mae'n jyst yn neis gweld y pethau yna'n digwydd. Ac ie, mae'r gefnogaeth yng Nghymru hefyd sy'n dod o amgylch gwobr fel yna yn briliant. A dwi'n gallu edrych ar fo mewn ddau ffordd, fo rhywun sydd yn gweithio falle'n y diwydiant a rhywun sydd yn creu cyddoriaeth wedi bod yn y safle'r artist hefyd. Ti'n mynd yn excited am y pethau yna. Gwobrau selar, dwi'n cofio Tsunami, oedden ni, nath ni ennill 4 gwobr dwi'n meddwl rhyw blwyddyn, neu 4 neu 5 gwobra. A mae'n briliant, mae'n neud i ti deimlo dda, mae'n neud i'r artistiaid. Just neud i ti deimlo dda ac yn falch ac yn annog ti gario ymlaen. Felly dwi'n meddwl bod yn bwysig. A sy'n eisiau gormod o'n fo'n amlwg, ond mae rhyw fath o quality control y safon wastad y beth positif y da, dwi'n meddwl. Ie. A mae llawer o bobl hefyd yn amlwg yn afod chdi o Tsunami. Wyt ti'n meddwl o ffaith bod chdi nawr ella neu bach mwy yn yr diwydiant cerddoriaeth bach mwy, dim necessarily tu ôl i'r llen, ond fatha ti ddim yn creu gymaint o cerddoriaeth oedd chdi arfer wneud. Ti'n meddwl pan wedyn ti yn cymryd y cam i sgwennu'r cerddoriaeth yna, ydy'r ffordd ti'n mynd ati i sgwennu'r cerddoriaeth a hyrwyddo'r cerddoriaeth wedi newid ar ôl i chdi cymryd bach mwy o rôl cefndirol o fewn y diwydiant? Ydy, ti'n gwybod yn bendant mae hynna yn wir. Dwi wedi dysgu lot dros y blynyddoedd dwytha o weithio fel ti dweud chydig bach mwy tu ôl falle efo rhai pethau o ran radio. Dwi gweithio efo O's a Rich, da ni efo rhyw label bach ar rhai music. Nes i Rich O's rhai can rhyw 4-5 mlynedd yn ôl. Falle chydig bach mwy, just can project bach ar ochr, nath ni'n deud wrth neb am y peth. Can Saeseg oedd e. Nath ni'n rhoi o fyny ar SoundCloud, a nath y peth, heb i ni, oedden ni'n efo syniad beth oedden ni'n neud. Nath ni'n rhoi ar SoundCloud, nath i submitio fe couple o blogs, a wedyn, nath i gael llwyddiant eitha mawr dros nos. Diwrnod wedyn ar ôl uwchlwytho'r gan yma, oedden ni'n cael e-mails gyda fatha major labels, mae gyd, so fatha Virgin yn e-mailio un diwrnod, oedd Warner Chappell yn e-mailio un diwrnod wedyn, oedd Universal diwrnod ar ôl yna, oedd Atlantic Records, dwi'n meddwl fatha bod bron o bod pob i major label di e-bost ni, ffonio ni, yn isio sgwrs, ond nath yna reolwyr ddod fyny ar y tren i weld ni o Llundain i Bangor, gath ni'n fel lawr i Llundain i weld a cyfarfodydd lawyers a pethau, a nath ni gwmpa fewn i'r trap yma o roi gormod o pwysau ar yn hynna, dwi'n meddwl, falle nath y cynion ar ôl y cyntaf, oedden nhw ddim cweit cystal neu ddim cael cweit yr un argraff. Ond dwi'n meddwl, y mwynt o hynna y beth ydy, diolch bwys faint ti'n dysgu, diolch bwys faint ti'n wybod y faint o waith ti'n rhoi fewn i ymgyrch. Dwi'n meddwl bod o bob tro'n dod nôl i'r cynion a safon y gerddoriaeth. Just canolbwynt yr holl ddiwydiant ydy'r music a pa mor dda ydy'r safon y gerddoriaeth a hynny ydy'r peth bwysig ar y diwedd y dydd. Ti'n deud hynna, ond dwi jyst newydd cofio hefyd nath Tsunami yn amlwg ennill fideo gorau yn gwobr selar eleni. Felly, a oedd hynna yn eitha big production, swn i eisiau deud. Ti'n meddwl bod fideos cerddoriaeth ella di cael bach mwy o bwyslais ar yr cerddoriaeth erbyn hyn?
Ydy, yn bendant, dwi'n licio'r ddau ochr i'r peth. Dwi'n licio rhoi yr ymgyrchoedd ma at ei gilydd, y marchnata, a'r music videos, yr hyrwyddo. Dwi'n licio wneud hynna gymaint o gydwi yn wneud y creu cni yn y stwff hefyd. Ond y fideo yna, da ni'n myswramu di teimlo'n gri erioed am bod efo elfen gweledol cryf a bod fideos ni'n jyst yn sefyll allan, dyn nhw'n rhoi lot o waith mewn iddyn nhw i wneud siŵr bod nhw'n dda. A fo'r fideo yna, ond oedd y gang yn tynnu'r ddau ar 7 blynyddoedd, felly oedden ni'n gwybod bod ni eisiau gwneud rhywbeth efo chydig impact, math o beth. Nathon ni jyst cysylltu efo'r actor Tom Rhys-Harris, nathon ni ffeindio cyfarwyddwr oedd yna neb yng Nghymru wedi defnyddio blaen, boi ifanc rhan o Sam Kinsella. Nath o ddod at ei gilydd yn briliant, a nathon ni gael mynd i Portweirion am y diwrnod i ffilmio fo, a oedden ni falch iawn am sut ath droi allan, a oedd cael y wobr selar ar diwedd wedyn jyst yn goron ar y bod beth. Ie, clas. So, sa'ch ti'n deud, felly, sa'ch ti'n siarad i rywun sy'n fatha isio dechrau allan yn y diwydiant cerddoriaeth, fel artist, neu fel rhywun sy'n isio gweithio tu ôl i'r llen, achos gen ti profiad yn y ddau beth yna. Pa gyngor sa'ch ti'n rhoi iddyn nhw gallu dal llygad rhywun fatha chdi a creu argaffa rhywun fatha chdi fel rhyw fath o tastemaker bron, fatha os mae rhywbeth yn cael sylw chdi wedyn fedri di wedyn rhoi o ar y radio neu rhoi ar social media chdi, mae o'n rhoi boost i rhywun sy'n jyst yn dechrau allan, so be sa'n gallu dal llygad chdi y fwyaf? Cwestiwn da iawn, dwi'n meddwl jyst bod, mae'n swnio'n cliché, ond bod wir ydy hun a jyst rhoi ffocws ti ar y music yn neud y peth gorau ti'n gallu greu fel artist. Hwna di'r peth pwysig cynta un. A hefyd, yr ail beth ydy, sa'n byd gwaith yn gweld artist newydd fatha jyst yn disgwyl i bethau ddigwydd. Mae rhaid i ti weithio amdano fo hefyd. Mae rhaid i ti drio bod yn neud siŵr bod socials ti, bod y Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, bethau yna i gyd yna. Bod manylion cyswllt yn hawdd yna i weld. Just pethau swn nhw'n hollol basic os o ti'n syni faint weithio dydy artistiaid ddim yn neud o. So neud siŵr bod bob ddim yna, bod yna falle elfen weledol da i'r peth, bod yr artist i'n meddwl am y gwaith celf. Os wyt ti'n neud o mewn ffordd bach gwahanol, bod ti'n rhoi dy gan allan mewn ffordd bach gwahanol, di meddwl, ti'n bod bach mwy clyfar am y peth. Mae'n lot o bethau gwahanol sy'n gallu tynnu sylw tastemaker. Ond ar ddiwedd y dydd, mae gyd yn dod nôl i'r music. Dwi'n meddwl am rhywbeth sy'n rili di fatha cyffroi fi ddiweddar. Dwi'n meddwl, un o'r enghreifftiau gorau oedd track Dom James a Lloyd i Lew yn ddiweddar, Pwy sy'n galw. Dwi'n meddwl os rhywun wedi clywed o, ond mae o'n glas. Chris di clywed o. Ti'n licio Chris? Mae o'n tiw. A dwi'n cofio nes i glywed hwnna, nath nhw yrru fel draw rhyw 2 wythnos yn ôl, a nes i stopio ben yn ei syth, a neb gweld y byd fel yna yn Gymraeg o flaen, ac o'n i'n gwybod y syth o dda, mae bobl yn mynd i licio yn math o beth. A doedden nhw, mae hyn yn groes i be ni jyst yn dweud o'n bod o bwysig bod socials o stwff ti o bob dim mewn lle, oedd gen nhw'n lot o'n byd, ond oedd y music yn rili da, ac oedd hynna'n cario fo iddyn nhw. Ac oedd o'n wahanol, o'n i'n wedi clywed y byd fel yna yn y Gymraeg, blaen, ac oedd o'n hollol wahanol, a dim ond hynna oedd y prif beth oedd dynnu fi at y gan yna. Ac nath Hugh Stevens chwarae fo 2 waith ar ei raglen o pethefnos yn ôl, a mae yna lot o bobl wedi ymateb iddo fo'r Twitter, a dwi'n meddwl bod honno'n wedi cael ei ryddhau. Os mae'n rhywbeth yn profi bod rhywbeth yn can da, os mae'n cael ei chwarae 2 waith yn yr un rhaglen. Yn union. So, oeddech chdi'n sôn just nawr am fatha, os di artist ddim yn rhoi fatha stwff ar social media, mae'n anodd o'ch chi contactio nhw. Yn amlwg mae hynna'n gallu bod yn bach o rhywbeth anodd pan ti yn y byd radio, trio fatha contactio pobl eraill. Be arall sa'ch chdi'n deud, be di'r peth anodda yn y byd radio i chdi, be wyt ti'n ffeindio'r fwyaf anodd, a wedyn sut ti'n mynd ati i oresgyn hynna? Rhywbeth anodd, a be dwi'n... O ran, mae'n waith ar un o byd, dwi'n cynhyrchu rhaglen i George Ruth, Lisa Gwilym a Hugh Stevens. A mae'n lot o waith fatha hel tracio gwrando trwy. So, jyst gwneud pethau'n hawdd. Peidio bod o ddiog a jyst wneud pethau'n hawdd i'r bobl sy'n gweithio, i'r cynhyrchwyr radio, i'r cyflwynydd. Enghraifft, pethau mor basic a
Sa'n neb eisiau derbyn can ar WeTransfer, a ti'n gorau pwysau fo, ti'n gorau downloadio fo, ti'n gorau ffeindio fo'n download folder ti. Mae yna'n 3 step, ti'n gorau groesi, cyn bod ti'n clywed y gan. Falle erbyn y 3rd step na, dwi'n mynd i fod fatha, ti'n gwybod be, dwi wedi cael galwad ffôn, na i mynd i wrando ar hwnna wedyn, a ti'n just yn anghofio wneud, fath o beth. So, mae'n just rhoi rhywbeth mewn Dropbox neu SoundCloud, lle ti'n gallu un link, un clic, a mae'r peth yn chwarae'n syth bin. Mae pethau fel yna hyd yn help. Hefyd, falle BBC Introducing, dwi'n meddwl bod bandiau Cymraeg falle yn defnyddio digon ar hwnnw. O ran, mae hwnna jyst yn direct line i'r rhaglenni gwahanol ar y BBC. Mae'n mynd syth i inbox cynhyrchwyr, mae'n mynd syth i glistiau rhywun fel Bethan Elfyn, neu cynhyrchwyr Adeg Cymru. Mae hwnna rhywbeth falle, fyswn i'n licio gweld mwy artistydd Cymraeg defnyddio fyd, o bosib. Ie, yn bendant. Just i ella fatha dechrau dod o pethau i gloi, o'n i just isio pigo brains chdi a meddwl just sa chdi'n gallu rhoi un darn o gyngor, un top tip i rhywun sydd isio, o'n i am deud fatha bod yn chdi, dim bod yn chdi, ond fatha trio fatha sefydlu dy hun fatha tastemaker fatha chdi, o meddwl nôl fatha pa fatha camau ti di gymryd i dod o pwy wyt ti heddiw, beth ar un top tip ti'n meddwl, swn i heb di wneud hynna, dwi'n meddwl swn i lle fydw i heddiw? Prif beth oedd fel oedd Endaf, Gwenan a Sarah'n sôn yng Nghynt. Dwi'n meddwl peidio bod ofyn wneud rhywbeth a cysylltu allan. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl ifanc, lot o fandiad, lot o pawb yn disgwyl falle i pethau jyst digwydd. Di yna beth yn digwydd, a chi gorau wneud y pethau yna i ddigwydd. Os ti eisiau rhywbeth i ddigwydd, mae rhaid ti roed yr ymdrech ar gwaith allan yna i drio wneud y peth ddigwydd. Hyd yn oed os yna ddim yn digwydd yn y pen draw, dwi'n meddwl sy'n ti'n trio, dwi'n meddwl bod hynna'n beth mawr. A just bod yn proactif, bod yn at y peth tastemaker o ti dweud, mae unrhyw un yn gallu bod yn tastemaker rwan, math o beth. Dwi ti ddim yn gorau bod yn DJ sy'n cyflwyno ar Radio Cymru, ti ddim yn gorau bod yn rhywun sydd yn... Ti'n gallu just neud o, ti'n gallu just rhannu. Mae Ys Gwynedd di wneud efo i playlist Sebon, o lle mae roed... Oedd Ys, mae Ys yn artist ac yn enw mawr, ond sa'n unrhyw un di gallu cychwyn y playlist yna, just taflu cynnig newydd Cymraeg a hyrwyddo hwnna ar eu Twitter a Facebook nhw bob wythnos. Mae... just creu Spotify playlist sy'n tastemaker sydd. Mae just rhannu cynnig ar Instagram stories, tweetio am stuff. Mae Ys sydd yn y gynulleidfa. Mae o'n newydd ddechrau blog i hun wan. A mae o'n cefnogi ac yn rhannu cerddoriaeth. Mae o'n teimlo'n gri am. Mae rhywun yn gallu neud o ac just neud pethau ddigwydd a peidio aros i bethau ddigwydd iddo chi, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hynna'n ffordd dda i gloi fan'na, Dwi'n mynd siŵr os dyn ni wedi cael unrhyw cwestiynau ar y livestream o gwbl, ond tra dyn ni'n sbio ar hynna, os mae yna unrhyw un efo cwestiwn yn y gynulleidfa o gwbl, os ydych chi eisiau rhoi llawch i fyny, neu dyn ni wedi cael unrhyw beth ar y livestream o gwbl? Na? Gathen nhw 2 gwestiwn cynt, so dyn ni angen o leia un, iawn, please. Dwi'n eisiau eistedd yma, jyst yn awkwardly yn aros am yr un person. Yes, diolch Chris. Dyno mewn lot o gwahanol slots a yn amlwg chdi bresenoldeb ar-lein. So sut ti'n cael yr balans rhwng y consistency o pwy ydy Ifan Davies efo chwarae at y gynulleidfa ar gyfer yr rhaglen gwahanol? Ti'n gwybod be, mae hwnna'n gwestiwn da a falle na ddim byd y person gorau i ateb hwnna i fod yn onest, achos dwi ddim yn gret ar y socials, dwi'n meddwl math o beth. Ond dwi'n meddwl na'r peth mwyaf ydy peidio gorfeddwl stwff a jyst bod yn ti di hun wrach a peidio gorfeddwl y peth a jyst cymryd o fel mae'n dod a hyrwyddo'r gorau o rhywbeth a ti gallu. Mae'r gêm di newid lot, swn i'n deud, fel ti probably gwybod y hun, Chris, math o beth mae'r tweetio ar Instagram stories, mae hynna gymaint ar rhan o'r holl beth ydy'r cyflwyno a'r sioe i hun, dydy. So, mae rhywbeth falle dwi eisiau meddwl mwy am yn y misoedd nesaf yma sydd i ddod, math o beth. Ac rhywbeth swn i'n gobeithio, byddai'n gweithio ar. A dwi'n meddwl hefyd yn y bôn,
mon chdi sy'n gwybod beth ti'n licio yn y bôn, ti jyst angen gorau meddwl fatha cadw'n driw i di hun Yn union. a peidio gadael pethau fatha lliwio chdi, meddwl, o, mae pawb arall yn meddwl bod hwn yn clas, ella bod chdi ddim yn meddwl bod yn clas. Na, yn union. Digon gwir. Wel, Ifan, mae wedi bod yn bleser cael siarad efo chdi. Diolch gymaint am dy amser. A dwi'n methu aros i gweld be mae'r dyfodol yn dal i chdi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr. Oedd hwnna'n briliant. Dwi wedi cael fy ysbrydoli, dwi eisiau mynd allan a fatha gwrando music wan, ac dwi'n cael, cos mae'na gig on. Os yw rhywun ddim efo tocyn i'r gig, mae Beacons efo cwpl o docynnau ar ôl i'r gig, felly please, os da chi ddim efo tocyn i fynd i'r gig, dewch ata fi a nawn ni sortio bod chi'n cael tocyn yna. Felly, diolch unwaith eto i bawb nath gymryd rhan. Dwi rili wedi enjoyo pnawn yma. Diolch eto i Pontio am gael ni ac i'r technegwyr briliant da ni wedi cael fatha, sa ddim hyn yn bosib hebdyn nhw. Diolch i Beacons am drefnu. Diolch i bob un o'r panelwyr sydd wedi siarad heddiw. A diolch i chi am ddod a gobeithio nawn ni weld chi yn symud ar diwedd Ebrill. Diolch yn fawr.